Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manino, le taeao matagofie, le taeao o le Aso Tofi, aso 14 o Aperila 2022, ua faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu, suisuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, i so o se fata tapuai, ia malo le soifua manuia, malo foi le folau i lenei taeao fou. Agaga faaaloalo e faatalofa atu ai susuga i le Toeaina, lau susuga i le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tau Leota, ia le paia o Aiga ma Tama, Tama foi ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui, Tootoo Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo e fia faaleo foi le faatalofa i le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele i Samoa ma lana Masiofo, maleifua mai i lenei taeao matagofie. Ia aemaise foi le faatalofa i le Afioga i le Taitai Sili, le Susuga ia Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, alafai mai foi i lenei taeao matagofie. Ia aemaise le tapuaiga i le aosinasina o si o tatou atunuu, tama ma tina matutua o e o lo o taputapuaia faiva o Samoa i aso uma. Malo le tapuai, malo le fai tatalo, ia malo foi le onosai i le tiga o le soifua matua o lo o feagai ma outou, lau Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, aemaise foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, tama matua ia Savalio ma le faletua ia Peresitene, le tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, malo soifua manuia Ailini, Miti Edwards, Tina matua ia Matautu Matapula, ia malo le soifua manuia Matautu. Tama matua ia Saipelekome ma le faletua ia Anofale. Tina matua ia Telesia Sekolatika, malo le soifua manuia Telesia. Tama matua ia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi. Le tina ia Sovale Faalavaau, malo le onosai ia te oe tina. Lelei pea le Atua ma faamafanafana ia te oe ma le fanau faanoanoa. Le tama matua ia Paliitele Tago, ia faapea foi tina matua ia Siliua Vaasila. Malo lava le soifua maua i lenei foi taeao ia te oe le tama matua Ili Faasootau ma le faletua ia Matau Trisley Musu Esera ma le aiga alii, tama matua ia Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan. Manualii Aso Fa, pea foi ia tama matua ia Tauvao Rivo Pietone, Tauvao Esekia, ia faapea foi le mafuta mai i Apia i Papaloloa i Vailima, Taatiti mo Kisiota, malo soifua manuia, talosia ia mao le faamai ma outou matua matua Asuelu, pea foi Mati Malaga o ma, malo lava le soifua manuia. Tausini ma le faletua ia Upu, tina matua ia Faamaluaii, malo lava le tapuai Faamaluaii, Maria Akiau, Amituanai Simati ma le faletua ia Kenese Toomata, Vaitovi Filemoni, Asomua Pesamino, Ioane Ioane ma le faletua ia Nifo Sione Haitang, Motu Elia Fatialofa Povi Poloma Branch, ia, ma foi Aso Lupe Pesamino, Pouono Tala Ulalia Niupulu Suleo, Sala Pesamino Vui Niko Lauofo ma le aiga, Faguleala Misa, ia, malo lava le soifua manuia i lau susuga i le aoao mai Ava Esau faapea foi le faletua ia Upulasi Mauala, Paula Pang, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa, Lupe Lealofi, ia le agaga faaaloalo e faatalofa foi lau susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, lau afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, Ese Taafa Masaga, Olomanu ma le aiga alii, faapea foi le tina ia Malama Comments, Malolagi Aiang Loau, Futi Ioane Mikaele, faapea foi tina matua ia Palepa Mulipola, le Fauaitu Misa Nanai Mafoe, ia talosia ia le alofa o le Atua ia maua pea e outou matua mafuta mai Samoa le malosi aua ne i maua outou i le faamai pei ona i ai nei. Aemaise foi le mamalu o le atunuu e o lo o mafuta mai i so o se tafa lava o e o lo o mauaina le tatou faasalalauga po o le tatou polokalame, ia, i le ava ma le faaaloalo matou te faatalofa atu i lou maleifua mai. Ia o nisi foi o atunuu, ia, o lea ua aoauli latou, ia, malo le soifua manuia, malo foi le folau, malo le onosai, malo foi le tauatai. Ia, pese lea o le a ta mai e le tatou inisinia, tatou te mafaufau atili ai foi i le alofa o le Atua i lenei taeao fou, ia aemaise foi o le faaopoopoina pea o le faitau aofai ia o le o aso o le soifua ia o le mamalu o le atunuu aemaise foi o so matou ola. Saga viia ma saga faafetaia le agalelei o le Atua mo tatou uma. Ua ou iloa o aʻu na faalasa Ia Iesu le Alii o lou faaola. Ua ou iloa o aʻu lava na puea Ma sauaina e leai se gagana Ae tali ma le fiafia. 16 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na taitaiina ai le tatou polokalame i lenei taeao, lagiina e le aufaipese Metotisi mai Tanugamanono, pei ona outou silasila ma maimoa ai. Ia, ua ou iloa lava, o au lava lea na maliu ai lo tatou Alii i le Faaola o Iesu Keriso, tatou faasauni foi mo le faamanatuina o ona puapuaga i le aso a taeao i le Satauro. Ia, o le tatou tautinoga faatasi lena, tatou lava, o au lava na faasatauroina lo tatou Alii, ia e ala i amioga o ni tu ma ni aga ua le talafeagai, silasila mai o le tatou Atua. Ia, ae faatalofa i luga o le api o foliga i le tusitusi faaaloalo mai foi, faatalofa mai i le mamalu o le atunuu pei ona masani i taeao taitasi, faletua ia Masei Apineru, ia, malo foi le soifua Masei, faapea foi faavae o le saolotoga, Kuini Meti, viia le Atua i lenei taeao, Sara, Sarai, ia faapea foi Veta, faafetai lava i le faatalofa faaaloalo mai, ia aemaise foi le uso ia Afia Feagai Tuifaasisina, mafuta mai Amerika, Nikatia, ia viia le Atua i lenei taeao fou, faapea foi Vaioleti, faafetai Livigisitone, ia Pharaoh, faatalofa atu le agaga faaaloalo mo outou uma, Melania, foi Vita Manaia, Sianava Tevita Kioa Sianava, ia viia le Atua i lenei taeao. Tiolui, tatou mafuta foi faapea foi le uso ia Mafa, ia viia le Atua i lenei taeao fou. Faafetai foi le tusitusi faaaloalo mai ia te outou uma. Ia viia le Atua i le tatou mafutaga i lenei taeao pei ona masani i taeao taitasi. Ia, o lea lava e fealualuai mai le kapaau faasisina. Ia, ae o le agaga faaaloalo ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia, a o le tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia, a o le faauluuluga o le aiga malosi, lau fetalaiga le Laulu o le Taulauniu, ia, lau fetalaiga foi Tupailoa, ia, ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill nei. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao Toleafoa. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau susuga Ainuu, ia, po o le afioga foi i le tamaitai o le Maota ia Iliganoa. E i ai le manatu maualuga, ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua tatou mafuta mai foi i lenei aso, ia, o le aso lenei o le aso Tofi. E i ai le manatu o lea ua tatou aga atu i le tatou le aso maliu, ia, po o puapuaga foi o le tatou Alii Faaola. Ia, o le manatu foi lava, o lea foi ua tatou fetoai foi ma le fou o le Atua i lenei aso. O lagona ma manatu, ia, faapea foi ia tulaga ia te oe lava taitoatasi, ia, e te manatua le fou o le Atua. E le tutusa uma aso, a o le aso o le Atua foi e le uma. Ia, e i ai foi lenei aso faaopoopo, le matou vasega ma le matou mafutaga i lenei taeao. Malo lava le usu. Ia, faatalofa aloaia atu ai i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, i lau Susuga Ainuu. Ia, ua e taua foi lou fealuai a o lea e te saunoa. Ia, e te silasila foi lava, o le manino o le sound, po o le manino foi lava o se saunoaga, po o le manino foi o le faatinoga o se auaunaga, o le mea sili lena ona taua. Ia, e i ai la le mea lena ua e taua ai foi ua ou fefeluai. Ia, o le tau faamaninoina, ia, o le tatou auaunaga. Ne i faapea ai ua ou le faaaloalo atu o lea e te saunoa i le mamalu o le atunuu. Ma le faaaloalo lava. Malo, tatou tau faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, ia lava le agalelei o le Atua e foai mai pea le malosi i lea taeao ma lea taeao, o lea aso ma lea aso. E i ai foi nisi o alafai mai foi i faanoanoaga i lenei taeao. Ia, avea ia ia puapuaga o le Alii Faaola, tatou faasauni e faamanatu, ia e aveese ai nisi faanoanoaga ia te outou le mamalu o le atunuu. E le lava upu o le gagana e faamafanafana ai e loto faanoanoa ma ua loto faavauvau. Ia, ae tatou tuu atu ia i le Agaga Paia o le Atua, ia ma Lana galuega e faamafanafana ia te outou. Foi lenei aso faailogaina, aso taua o puapuaga o le Alii, tatou te puapuaga faatasi ai, ia ma tuu atu ai o tatou lagona faanoanoa ia te Ia na te tauaveina o tatou tiga ma o tatou faanoanoaga, ia aemaise foi nisi o feagai pea ma ni avega mamafa, o lo o tauave pea le mamafa o avega i loto e le lelei, ia ae o le a le mea e le tuu atu ai loa i faamanatuina o puapuaga, aumai se loto matagofie ia te oe, a e matagofie ou foliga, faapena foi le matagofie o le loto ua aumai e le Atua. Ae a e maua se loto eleelea ma se loto tiga, lona uiga e te fiu lava e taumafai, e le mafai lava ua toa faatumulia lava oe i le mamafa o le eleelea ma le loto tiga o lo o fealuai pea ma oe i aso uma aso uma, tiga fua i le isi uso, ita fua i le isi uso, ia ae a tuu o tatou tiga i le Alii, e aumaia e le Atua le faamafanafanaga ma se loto matagofie tatou te feoai ma tatou. Pharaoh, ia faafetai lava i lou faatalofa faaaloalo mai, matagofie viiga o le taeao e pei o le aulelei o le tausala o le tatou polokalame. Manuia lenei taeao ma le tatou polokalame maimoa atu i Niu Sila nei. Ia malo lava le soifua manuia Ferolyn Lole, ia faapea foi le mamalu o le atunuu Sandra lea faatoa mafuta mai lenei taeao, faapea foi Selesa Iafeta, a Selesa Iefata, faatalofa atu i lo oulua auaunaga i lenei aso fou Ainuu ma Toleafoa ma malo le soifua manuia mai le Atua. Talofa, talofa lava. Ia faapea foi faataape o le filemu, faamaopoopo, malo le soifua manuia i lenei taeao i le tatou polokalame Toleafoa ma le tausala ia Ainuu i lenei taeao fou. Tifa Fatialofa, good morning. Ia, viia le Atua faapea foi SSIG o la FAPI, malo lava le soifua ma le lagi mama i a outou susuga. Ia, faafetai foi le faatalofa mai. Ia Alofi tulouna, tulouna lea faatoa oso mai lava lana faatalofa. Faatalofa atu Ainuu faapea le afioga ia Toleafoa ma le mamalu o le polokalame faapea le inisinia ia Mike. Manuia le polokalame o lenei aso. Ia, o le faatalofa lena e avatu i inei. Faafetai lava Alofi tulouna le ia viia le Atua ua tatou toe feiloai foi i luga o le api o foliga pei ona masani ai i tatou polokalame Toleafoa. I le matou vasega, ia, le auga faapae ia Paula Banks, faatalofa atu, lau Afioga Tapau Faasina, faapea foi Ainuu, ia, aemaise foi tatou paaga masani, Inisinia ia Mike Pulasi Mauala, Blaise Moni, lau Afioga Toleafoa ma le Tausala Ainuu, Susuga ia Mike, ia, ma le Afioga ia Tatanoa, faapea foi paaga masani, viia, lea ua tatou aulia mai lenei aso fou. Faafetai Pulasi, faafetai le agalelei, faapena foi le Susuga i le Aoao ia Maiava Esau Mauala, faafetai tele le agalelei i le tatou polokalame aemaise foi o tatou fuafuaga tumamao. Faamanuia le Atua i auala uma lava, faamanuia le Atua ia te oe Pulasi ma le nofo a alo le Susuga i le Aoao. Eseta Famasaga, good morning, faapena foi ona faamanuia, ia manuia foi le Easter ia outou uma lava, Paula Banks, Solomona Solomona, ia faafetai. Faapea lava le misi lava Solomona mai lenei vaiaso, faafetai le faatasi mai le tatou mafutaga, Baby Fredem, aleluia, viia le Alii, aulia mai lenei aso manuia, manaia viiga o le Atua. Ia o le matou vasega lena, susuga ia Tai Lua Falemana, ia o lo o manuia lava le toeaina Tai, ia faapena mo foi le matou mafutaga ma le tama, le susuga i le Taitai a le Ekalesia. Faletoi, Faletoi, malo le soifua Faletoi, malo foi le usu mai i le tatou mafutaga ia te oe tama. Sianava, Sianava, soifua manuia lau Afioga Toleafoa Mainuu ma Tatanoa, maua se polokalame fiafia mo i tatou i lenei aso. Ia, le Afioga ia Toleafoa Sarah Taumalefau, good morning Ainuu ma Toleafoa, viia le Atua, maligi o te loimata i le matagofie o upu o viiga o le Atua, faafetai lava mo le tapenaina o viiga o le tatou Atua, faafetai i lau Afioga Toleafoa. Olomanu Usini, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua, ia faapena foi lau Afioga Toleafoa Ainuu, aemaise tatou puaaga masani, faamanuaii, soifua manuia Toleafoa ma le tatou polokalame. Manuia paaga masani, tatou maua se eseta fiafia heni o Togavaia, faatalofa atu le maleifua mai, faapea foi ia Atanoa i Samoa ma le tatou polokalame. Ia, taua vai, taufua, viia le alofa o le Atua ia te outou, faapea foi le Afioga i le Tausala, ia faapea foi Josa, Pau, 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 ia, manaia, laei, viia le Atua, faafetai Josa, ia, faapea fai mai Faletoi Toleafoa faamolemole pe maua se viiga a le Atua le pese 181 EFKS, e aualofa atu ai i tinā ma tamaiti, faapea foi faamanatuina o lenei aso, lona aso fanau. Ia, se i uma ona vaai atu loa le inisinia e ta mai le pese lea, 181, faamalu ai, faatalofa atu foi, Papa Situi, Faletua, faapea le HRPP, Sapota, Leitio ma Leifua mai Ausetalia, Samoa, faapena foi tatou paaga masani, RJS, taeao manuia, i lua vaa seelua, Toleafoa ma le Tausala faapea foi le tatou polokalame. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa. Malo, ia e faatalofa foi i le agaga faaaloalo ia Venise Arieta Tamapua Faaita lea ua mafuta mai lenei taeao. Tai foi i le faatalofa faaaloalo mai i le tatou polokalame nei. Ariana Alisi Faatau, ia viia le Atua i lenei taeao fou. Ia, faafetai lava Pharaoh, ia mo ai aemaise foi Malufautamalelagi, Vaa o Malo, Toomalatai, ia, malo le soifua, malo le galulue, manuia le auaunaga i lenei aso. Afioga Toleafoa, ia, faafetai lava foi i le mafuta mai, faafetai foi i le faatalofa faaaloalo mai i le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi lou best lava lea o Josia Leau, ia viia le Atua. Ia faafetai foi le mafuta mai i lenei taeao, ia aemaise foi Pao Valelafi le Leiga Tagaloa, ia viia le Atua i lenei taeao fou, faafetai o lo o maua pea e outou le lagi e mama ma le soifua manuia i lenei taeao ma aso uma o tatou mafutaga Toleafoa. Ua lea la o le a sauni mai le tatou pese mai le tatou inisinia, ia tatou te se i tau faamafanafana ai foi ia le tatou fai malu o le taeao, ia ona tatou faalogologo ai foi lea i le malu o le taeao saunia e le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia le pese lea na mulimanao mai ai le susuga ia Faletoi, Faletoi, ia le pese 181 le EFKS. Please, Mike. Atu ua fesili mai Iesu, O ai ea ua fia galue? Tali mai aso outou. Ua Toe 27 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese o le le sino o le filemu pei ona outou silasila ma maimoa mai ai i lenei taeao fou. Ia, lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, manuia foi le malu taeao. Faafetai lava mo lou avanoa Ainuu. Le manatu maualuga lava ia lea na ou tilotilo atu i le pese lea ma usuusu atu le pese lea na mulimanao mai ai le susuga ia Faletoi Faletoi mai Niu Sila. O upu o le pese lea i le fuaiupu e 3 fai mai, Ia e tautala atu pea i le maliu o Iesu, tautala ai i Lona alofa ua magalo ai tatou. Amen. Pei o toe faatepa e Faletoi, Faletoi ia i lenei taeao, ia tautala le maliu o Iesu. Ia e tautala atu pea i le maliu o Iesu. Ia, e le o toe po foi malae le faafofogaaga a le atunuu, aemaise foi tatou paaga masani o le tatou polokalame, o tama ma tina e fiafia tatou te faasoa i taeao uma se mafaufauga ma le Alii. Ia, lea ua amatamea le susuga ia Faletoi Faletoi, le ui ia toe taia mai le mafaufauga i lenei taeao, ia tatou talanoa atu pea i le maliu o Iesu. Ia e tautala atu i Lona alofa ua magalo ai tatou. Lona uiga o le maliu o Iesu, e i ai le manatu maualuga lava ia tatou ia aemaise lava tatou o lo o nonofo i fafo, o i tele o taimi e talatalanoa atu ai nei o uo papalagi, ia, aemaise lava papalagi, ia, o tatou le atunuu nei, ia, tagata papae. E tele lava taimi ta te talatalanoa atu ai, fai mai lava lana tala, na o le pau lava lea o le aso te alu i le lotu, na o le aso o le toetu. Aso o le maliu ma le aso o le toetu. Ia, a o faaopoopo ai loa lea ma le aso Kerisimasi na fanau mai ai Iesu. O lona uiga, lenei palagi, e faamanatu e ia le fanau mai Iesu ma le maliu ma le toetu o Iesu. Ia, e fai mai, o le pau lava lena aso ou te lotu ai, ou te alu i le falesa ou te lotu. A o tele o aso, ia, ou te alu lava o fai au galuega. Lona uiga, e moni lava e le o alu lenei tagata i le lotu i aso uma, ae i ai ana aso e lua o lo o i ai e alu ai e faamanatu. Ia, tatou la ia o tatou atunuu, o tatou, o aso uma lava. Leaga la na poloaiga mai lava tatou e le Atua e ala ia Lona Alo Pele o Iesu Keriso ia tatou faia nei mea ma faamanatuga, faamanatuga i aso uma. Lona uiga, ia e le na o le lua aso e te alu e faamanatu i aso uma. Lona uiga, so o se mea lava e te faia ai i ni ai po o ni tulaga faapena, ia, ia outou faia nei mea ma faamanatuga. O lea la e tata'i mai totonu le mafaufauga i lenei taeao, o le faatauaina lea o le aso, le aso lea taeao, amata atu nanei ia puapuaga le tatou Alii Faaola i mumulugavae o tulaga uma na faatino e Iesu. Tatou malamalama uma i lenei tala, tatou malamalama i le tauemu, tatou malamalama i ositaulaga, o ositaulaga o faifeau. Ioe, e le i faapea la na tauemu na o le Ekalesia ma tagata pei o tatou, e oo lava i faifeau na tauemu. E leai se isi e le i tauemu. O lea e matuai manino lava le, le, le Tusi Paia, o tatou uma lava. Lona uiga, e tutusa uma tatou i le silafaga a le Atua. E le faapea ua ese au tofiga, ese tofiga a le faifeau, ese tofiga a le aulotu ona faapea lea ua ese ai le vaai ma le silasila a le Atua. E tasi lava i tatou uma lava. O le tulaga la lena lea ua i ai nei tatou, o le faamanatuina ia o puapuaga o le tatou Alii Faaola, aemaise foi le aso tele, le aso taeao, ia, o lea na fai mai se tasi o tatou vasega, maligi ona le mata i viiga o le Atua. Tamai mamoe, e leai se mea e sese pe pona ai, ae na ua faatino lava. O le agaga la o le tatou faasoa i lenei taeao po o se mafaufauga foi mai le agaga o le Alii mo i tatou, tatou te feoeoeai i lenei taeao, ia faaaoga po ua faaaoga e le Atua ia mo tofotofoga ma mafatiaga e aoaoina ai i tatou ina ia malamalama ma alofa i mafatiaga a isi. O i o lo o tatai mai ai po o lo o faamanatu mai ai i tatou o uiga loloto o le maliu o le tatou Alii Faaola. Fai mai le mafaufauga e faaaoga e le Atua tofotofoga ma mafatiaga e aoao ai i tatou ina ia malamalama ma alofa i mafatiaga a isi. O, o, Ua manaia o le mafaufauga i lenei taeao mo tatou. Lona uiga o puapuaga ma kiga e oo ia te oe, o tofotofoga uma na mai le Atua. E faailoa mai ai e le Atua, e aoao ai tatou ina ia tatou malamalama ia alofa i mafatiaga a isi. Lona uiga pe tai o tutusa ma le upu foi nale, ia e alofa i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. E faamanatu mai pea i tatou, ia e mua alofa oe ia te oe, ona e alofa atu ai lea i le isi tagata. E faapena le mafaufauga tofotofoina ma tiga e aoaoina ai tatou lona uiga a e tiga ma e mafatia, na iloa lea e faapena foi le isi tagata, faapena foi lou uso, lou tuafafine, si ou tama, si ou tinā, si au fanau. Lona uiga, a oo iā oe ni puapuaga ma ni tiga, o lo o faapena ona aumai ai le feau ia te oe e aoaoina ai oe ia tiga o le isi tagata, ua faailoa mai ai ia te oe le tiga o le isi tagata. Ioe, a e faia se mea leaga i se tagata, ma e, ma e taumafai e faaleaga se tagata, pe te taumafai, tai pei o le mea lea na fai e, e le lalolagi, aemaise lava le nuu o le Atua, ma o latou ositaulaga, o latou faifeau ia, ia manatua lava ositaulaga o faifeau ia. Na latou faia uma mea leaga ia Iesu. A le e sau ai le mafaufauga, o le faataitaiga lena. A e faia se mea leaga i se isi, ne, na iloa loa la ia, a fai mai e le tagata se mea leaga ia te oe, na iloa loa la ia le aoaoga o mafaufauga lena. Ioe, ua faaaoga e le Atua ia tofotofoga, mea ia na tutupu ia Iesu, lea ua faaaoga ia e iloa ai le faigata. Ia e iloa ai le, le mea na oo ia Iesu o le matua tiga ma faigata. So e foi lau Tusi Paia i le Epelu e 5 lona fuaiupu e 7. O na o lo o tau mai ai ma faamanino mai ai i le agaga moni lea, o le mea lea e avatu ai le tatou mafaufauga. O ia i lenei sa tatalo atu i ona po na tino tagata mai ai ma aioi atu ma le tagi tele ma loimata i le na mafatia ona faaola ia te ia nai le oti. Na faafofogaina foi o ia ona o lona migao. Matuai tagi ai Iesu i lona tatalo. Ioe, o le tagi a Iesu i lona tatalo ma ona loimata, ona o mea ia, ona o le tau faapupulaina o lona maliu. Na, na afio mai Iesu, tatou iloa lelei le tala, na afio mai ai Iesu e maliu ma toe tu, ona o le misiona lena na fuafuaina ma tapenaga na a le Atua, ia tatou maua ai le ola e faavavau. Lea na saunoa ai le tatou Alii Faaola, o lo o faaaoga ia ia mafaufauga le tiga na oo ia Iesu. O mea ia na tofotofoina ai Iesu, na tuu i ai e le Atua ia Iesu, lea ua lui ai tatou. Ioe, o a ni ou mafatiaga ma ni mea na tutupu ia te oe ma tiga ia te oe, ia aua te popole, o na o lo o aoaoina ai oe, ia aua ne i e faia atu i se tasi, tasi o uso, E lo o uma na e faasino mai le Atua ia te oe, e leaga, e le lelei. O le tulaga lena. E i ai taimi tatou te mafaufau ai, aemaise pe a faapea, tulou lava, le gutu ma le afi, o lea ua e maliu, o lea ua tuua le Malo, ua usu le fono, ona e faapea loa lea, taunuu i le lagi lou faigamalaga faapea, maumau, pe a na maua nisi avanoa se tele, se o mafatia ai mo le Alii. Na o ni mafaufauga faapea, na ua alu lou malaga, manaia lou tilotilo mai lalo i le lalolagi, manaia le alu o lou agaga, e tilotilo i se mea e te le vaai ai i le matalasi o le Atua. Ioe, ma ou mafaufauga faapea, maimau, maimau lava pe ana faapea e tele se taimi na ma faanoanoa faatasi ai ma Iesu. Maimau pe ana faapea e tele se avanoa ou te alofa ai i le Atua ma ou mafatia faatasi ma ona misiona pei ona faatinoina e Iesu. O mafaufauga ia o le tagata, o sauniuni ma mafaufau maimau. Ioe, e faapena la tatou, aua ne i tatou vaivai e mafaufau pea, mafaufau pea. Aua ne i o tatou vaivai e anapogi ma tatalo. Aua ne i o tatou vaivai e mafuta le Agaga Paia o le Atua. Ua oo mai le taui o le tagata, ia, e te malaga fai, ua lava le ma tapenaga ma Iesu. Faafetai Iesu i mafatiaga na aumai ia te au, ua maua ai lau ala i Malo. O lagona na a tatou. Le isi tagata faatoa salamo lava ina ua mai. Faatoa salamo lava, faatoa na iloa lea ua tatalo le faifeau sau e asiasi mai. Ia, nisi foi sau le faifeau e fai se, le a foi le mea, fai se uu. E finali, ia, lea ua faaee ai mea paia o Ekalesia e le isi. Aisea? Ua mafaufau maimau, maimau. Pe ana faapea tele se taimi na ma mafuta ai mai le Atua, tele se taimi na ou tiga ai ona o lou alofa i le Atua. Tatou oo mai i le vaega mulimuli o le tatou mafaufauga. E sili ona outou mafatia pe a outou puapuaga i lima o e tatau ona malamalama ma tiga alofa ia te outou. O i latou moni lava ia e i ai le tiute e puipuia outou. Pei o le mafaufauga lea, ia e tiga mo le Alii. Ioe, o le tele o tatou ua tatou tiga sese, ua tatou tiga i mea nei lalolagi, ua tatou tiga mo lapisi, tulou. Ia, me leaga ou te alofa ia Pai, ioe, leaga ou te alofa, na ou palota ia Pai ona ou te alofa i ai, na ou alu e support ia Pai ona ou te alofa i ai. Ona, ona lea, ou te alofa i ai. E tiga ona e vaai atu e sese lou mea lea e fai ma le mea lea e te alu e te faatiga ai. Ua tuu atoa atu i ai lou tagata, lou tagata o la e musumusu mai le Agaga Paia, ae te alu ae e faatiga. Fai mai, leai leaga ou te alu e lafo le tupe lea, leai leaga ou te alu lava e, ona o le a, ou te alu e fai le mea lea ona ou te alofa i le tamaitai lea, ou te alofa i le alii lea, ou te alofa i le faipule lea, ou te alofa, e, e gaugau. O faatigaga, o faatigaga a le lalolagi. A o le faatiga lea e taumafai le mafaufauga tatou te agai i ai, o le faatiga lea na faatino e Iesu. Ae faatiga la lea na faatino e Iesu, e na auga lava faatiga e Iesu i lona tama. Na faatino lava e Iesu ae auga i lona tama. Ioe, auga i lona tama. E faapena foi tatou. Ae faatiga ona o mea nei lalolagi, talofa. Ia oe mafaufauga na pe a faapea o le a e sauni e te alu i luga. Pe a faapea ua i ai sou passport e te alu i luga. A maua lou passport i luga, e i ai ou mafaufauga, talofa e, maimau pe ana toe tuu mai tua le taimi. Maimau pe ana faapea sa tele se taimi sa ma tiga faatasi ai ma Iesu. Maimau pe ana faapea sa tele se taimi o te tiga ai ona o le alofa i lou alofa i le Atua. Lea la ua alu tonu lava i le, i le tagata lea na e tiga ai. Afai la na e tiga i lalo o lenei lalolagi, ma e tiga maimau lou ola, ioe, ua ave i le lalolagi, maumau lou, lou ola, ua e alu ai, puipui ni tagata, e le tatau ona e alu e puipui ni tagata e le tatau ona e aafia ai, ua maimau ai lou olaga, ua e faatiga sese, ua e tautua sese, ua e manatu sese. Aisea? O lo aoao mai pea ia le aso lenei o le maliu ma le toe tu o Iesu, e manatua pea ia sao le mea o lo e faatiga ai, ia sao le mea o lo e tautua ai, ia sao le mea o lo agai ai ou taumafaiga uma. Ia lea ua tatou ua oo mai le siui o le mafaufauga. Afai, afai lava e le mafai ona ave ou faatiga mo le Alii, mo le Atua, ia o lagona lena, o le mea lena lea o le a tupu nei. Vaai la po o sao le mea o lo o ave ai lou tautua, vaai po o sao le mea o lo o ave ai lou agaga taumafai. Aua foi a oo loa i le taimi e te maliu ai, pe oo loa i le taimi finale e te agai ai, e pei o tulaga e pei ona taua, o na la e toe fagufagu mai oe mafaufauga nei, maumau pe a na faapea na sao le mea na ou faatiga ai. Ia tatou faatiga faatasi ma Iesu. Tatou aumaia tatou, tatou tautau faatasi ma Iesu, ia tatou maua le agaga o le maliu ma le toe tu o Iesu mo i tatou i le tele o tausaga ma le tele o manatu na tatou o lava faataunuu, ae le o lena. Tatou o e vaavaai ma mate po o le a tonu mea o lo o i tua o nei mea uma lava ua faataoto e le Atua mo i tatou. Ia amuia oe, amuia foi oe. Ou te le o tautala, ou te tautala mo tagata uma lava, faapea foi lavea ai foi au, ia faapea foi ainuu, e faapena, vaai po o fea mea na e ave ai lou faatiga i lenei taimi, vaai po o fea mea o ave ai lou mafatiaga. Ia sao le tagata e ave i ou mafatiaga. Aua foi la, a oo mai le taimi o le iuga, e te le alu la i le tagata lea, e te alu i le Tama o le lagi. Ioe, a faapea e te talitonu i le Atua ma e talitonu i le Agaga o Iesu, e te le alu, e le faapea e te alu i le Palemia, pe te alu i Minisita, pe te alu i le Pati, e leai, e te alu i luga. E te alu i luga i le Atua o lo o i luga. Lea tatou te tapuai, o le Atua e le vaaia. E faapena la le tulaga lenei. A mafai la ona e tiga ona o mea moni ma le faamaoni e ala i lau tautua, ona e iloa laia lea, o le tiga lea e te faia, o lea foi e lagona ai tiga o isi. E fia ni faatiga ua e faia ua mafatia ai le fanau a le Atua? Ua fia? Tele ni faatiga faaleaga ua e faia, lea ua uma ona mai, e aumai e le Atua ia e, e te fiu lava oe e te alo, e aumai e le Atua ia te oe se taimi tiga. O ou faatiga ma ou faaleaga ma ma tala fatu ma mea uma na e faia i le isi uso tagata, aua ne i faapea e le oo mai ia te oe. E oo mai lava ia te oe, leaga o mea ua uma ona tufaafeagai e le Atua. O le ata, o le tagi. O le faanoanoa, o le fiafia. Ioe, o le oti, o le manuia lena a le Atua mo tatou pei ona fetalai ai Paulo. Le agaga la lenei faaiuga la o se mafaufauga, e sili ona ou mafatia pe a ou puapuaga i lima o e tatau ona malamalama tiga alofa ia te outou. O i latou moni lava ia e i ai le tiute e puipui ai outou. E faatasi oe ma Iesu i luga o le satauro. Lou Atua e, se a le mea ua e tuulafoai mai ai ia te au? I le Mataio e 27, o lona fuaiupu e 46 e faaiu atu ai se mafaufauga. Mataio 27, o lona fuaiupu e 46. Ua lata i le itulā e 3 ona alaga ai lea o Iesu ma le leo tele ua faapea atu, Eli, Eli, lama sapatani? O lona uiga lenei, Lou Atua e, lou Atua e, se a le mea ua e tuulafoai mai ai iaʻu? I la lea e faauma ai o tatou le tagi o Iesu le tiga o puapuaga. Pe aisea, lou Atua e, lou Atua e, se a le mea ua e tuulafoai mai ai ia te au? Ia, faapena uma lava taimi tatou te maua ai puapuaga ia na mo le tatou Alii Faaola. Ioe, e faigata, ia ae taunuu lelei. Lona uiga e le faapito lava manu ia tasi. Na fai e le Atua i Lona alo pele, e faapena ona tatou faataitai. A tatou te le o i le auala lea na uma ona faasino mai e Keliose i tatou, ia e fai lona fesili le tatou faigamalaga. Ia o tapenaga lena, ia o tapenaga lena mo i tatou, le tatou Eseta, ia sao le tagata e momoli ai lou faatiga, aua e le te malamalama ma le mautinoa o ia foi lena e toe talia ia ma avatu oe i le ola e faavavau. Ae a sese le tagata po o le mea e ave i lou faatiga, ia ona iloa la ia lea, ia, tatou te feofeoai lava e leai ni tatou passport tatou te o i le lagi. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa, ia manuia lava le Eseta ia te outou o tama ma tina matua o le tatou polokalame. Ia, faamalulu atu foi i se upu ua laavale ua tautala ai Toleafoa i le taumuliina foi o se mafaufauga, ia, po o se malu taeao foi mo i tatou i lenei taeao. Faafetai lava. Malo faafetai, ia faafetai foi Fono Iakopo o lo o faatalofa mai i lenei taeao. Maumau Salafa, amen. Ia faapea foi le faatalofa mai Piuiva i lenei taeao. Fono Iakopo, amen. Ia faapea foi Toleafoa Esera, ia o lo o molimanao mai le pese faaiu ai ia le malu taeao. Le aloai, le alo Le aloa'i taupa'ū, amen. Ia, viia le Atua i lenei taeao, pea foi faatalofa mai e se a Selesa Iafeta ma le Mau, amen. Muamua le Peteru, fuaiupu muamua seia oo i le 7, ia o tofotofoga, o tofotofoga, ia se i toe tilotilo atu, o tofotofoga foi o lo outou faatuatua e silisili ona aoga i le auro ma le faaumatia, e ui lava ina e fai ma alu agai i luga le... E ui lava ina tofotofoina i le afi, ae avea ma mea e iu i le viiga ma le mamalu ma le manuia pe a faaalia mai Iesu Keriso i le Atua i Lana Afioga mamana. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Faafetai foi Selesa mo le mau mai le Afioga Paia a le Atua. Moana Nuu, talofa, ia, viia le Atua. Lofi tulouna, amen, amen. Angela Masoe, ia, malo le soifua manuia i lenei taeao Angela. Lua Visesio, amen, amen. Moana Nuu, amen. Evalu, ia, Selesa Iefata, amen. Paulo Ioane, soifua manuia, ia, viia le Atua i lenei taeao Paulo. Moana Nuu, aleluia, amen. Sina Burton, ia, viia le Atua i lenei taeao Sina. Ia, amen, viia le Alii. Mafa, manuia foi lenei taeao. Ia, pea foi ia Miliama Mila, amen, praise God. Ia, tausala, ia, o Tifa lea ua tausala, ia, Sa Samoa lea foi ua faatalofa mai lenei taeao. Ia, o Siniue e Pati, amen, amen, Queenie, amen. Ia, o le tatou amen, ua kele mai amen a le matou vasega solo. Mea lea lelei ai le matou vasega ese le tapuai lelei. Ia, Josia Leau, viia, viia le Alii mo, le, mo lana upu faamalosi mo i tatou lenei taeao. Ia, faaopoopo atu ai foi ma au amen e lua i le upu lenei taeao. Ia, faafetai tele Toleafoa, ia o Lisi Paea, amen, viia le Atua mo le faamalosiau. Ia, fai lou leo Toleafoa ma fofoga taumolimoli foi o le au tusitusi, aemaise foi le tapuaiga a Samoa. Faafetai mo le malu taeao, ia po o se faamanatu foi mai le Afioga Paia a le Atua, tatou te mafaufau atili ai i le agalelei faifaipea o le Atua mo tatou. Ia, vaai po o sao le mea na e te faatiga agai ai. Ia, aua ke faatiga i le koeina aua e tau ai le kulilima o le koeina ia te oe ona e tiga atili. Ae momoli ou tiga i le Atua, na te aveese o tatou, na te soloiesea o tatou loimata ma o tatou faanoanoaga. Ia, saga faatumu pea e le Atua mafaufauga lelei lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia, aua foi le malu taeao, faafogafoga mai o le ao sinasina o si tatou atunuu, ia, aemaise foi o e fiafia i le tatou polokalame. Ia viia le Atua, faafetai tele. Ae Mike, ia, mai se tatou pese lena e tova foi le malu taeao, ia tatou o sao loa i le ataatanoa tesa, tele se taimi tatou te talanoa ai i lenei taeao. Fai mai le upu na maliu Iesu. Fai mai le upu na maliu Iesu. ua fatua nei. Fai mai le upu ua fatua nei i luga mo tatou. Fai mai le upu, le upu ua fatua nei. Fatua nei i luga mo tatou. Aleluia, aleluia, tapilota taualii. Aleluia, aleluia, tapilota taualii pe. Pese, aleluia, i lo tatou Alii. Fai mai le upu ua sauni mai. Fai mai le upu ua sauni mai se maota mo tatou. Fai mai le upu, le upu ua sauni mai. Sauni mai se maota mo tatou. Aleluia, aleluia, tapilota taualii. Aleluia, aleluia, tapilota taualii. Pese, pese, aleluia, i lo tatou Alii. Fai mai le upu tatou te tumau ai. Fai mai le upu tatou te tumau ai ma ia e faavavau. Fai mai le upu, le upu tatou te tumau ai. Tumau ai ma ia e faavavau. Aleluia, aleluia, tapilota taualii. Aleluia, aleluia, tapilota taualii. Pese, pese, aleluia, i lo tatou Alii. Fai mai le upu ia tatou finau nei. Fai mai le upu ia tatou finau nei i le manu lelei. Fai mai le upu, le upu ia tatou finau nei. Finau nei i le manu lelei. Aleluia, aleluia, tapilota taualii. Aleluia, aleluia, tapilota taualii. Pese, pese, aleluia, i lo tatou Alii. Aleluia, aleluia, tapilota taualii. Aleluia, aleluia, tapilota taualii. Pese, pese, aleluia, i lo tatou Alii. Tapena mai luga o le laina, musa mai. Ua 1 le minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina i le aufaipese Metotisi mai Tanugamanono pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talitonu foi ia, gā foi lenei taeao, pesepesega foi lenei taeao ma le upu faamalosi lenei taeao. Afai foi o le a leai se avanoa e mafuta atu ai i Ekalesia i le faamanatuina o le maliu o Iesu i le aso a taeao, ia lea ua tatou moa i malae i lenei taeao, tatou faafogafoga i viiga o le Atua, ia pei foi ona alo atu i ai le atunuu i le faamanatuina o ona puapuaga ma lenei lalolagi atoa. Talu ai lea ua mafuta mai ia le ataata noa o le tesa i luga o le tatou laina, misia lava foliga fiafia ma le foliga aulelei o le ataata noa o le tesa. Ia ui lea, ia o lea lava tatou te faalogo i lona siufofoga malu. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Alii Pule o le tatou Kofamo 88.0 94.3, ataata noa o le tesa. Ia malo foi le onosai, malo le tautua atunuu i lenei foi taeao matagofie. Ia, e faamalo atu foi i lenei taeao i lau susuga Nuu, malo foi le soifua ma le lagi e mama. Ou faatalofa atu foi i le Afioga ia Toleafoa, ia ma le susuga ia Mike i lenei taeao, le auvaa masani lava o le tatou polokalame i lea taeao ma lea taeao. Ia, ma avea foi lenei avanoa taua ou te faatalofa atu ai i matua matutua o lo o faia pea le faiva o tapuai ia i le tatou polokalame i lea aso ma lea aso. faatalofa atu foi i le loaloa o le tatou atunuu o Samoa, e le gata i Ausetalia, faapena Niu Sila, o Amerika, Amerika Samoa, ia ma le tele foi o nisi vaega o le kelope, ia aemaise foi i Samoa nei. Matou te faatalofa atu i le suafa manumalo o le Atua, ia i lenei foi aso, ia viia Lona alofa ma Lona agalelei, ia o lea ua tatou toai taunuu mai, ia i le agai atu ai foi i le faamanatuina o le aso vaiaso paia, ia mo le tatou atunuu atoa, ia ae le gata i lea o le lalolagi o Kerisiano. Viia le Atua, faafetai ua foai lo outou soifua, ae o so matou ola, lea foi ua tatou laulua fesilafai ai i lenei taeao matagofie o lenei aso Tofi i Samoa nei. Malo le faafetai i lau Susuga Nuu faapea foi lau Afioga Toleafoa ma mai, ia ua tatou feiloai i lenei taeao. Ia, malo le saunoa i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia, faalogologo atu foi o lea ua e faatalofa i le agaga finale a le Atua. Ia, malo lava le soifua Atatanoa. Ia, o lea ou te vaavaai ma ou tilotilo atu foi ma faitau atu foi faatalofa mai o le mafutaga ia te oe, ia aemaise foi le tatou polokalame, ia e tasi lava le Easter i le tausaga. Maumau pe faapea e eseta faasoloatoa i tatou i masina uma, ia e leai. E fai a tatou faamanatuga e fai taitasi i le fina le vaiaso i le masina. Ia, a o le aso lea o le Eseta, ia e tasi o le tausaga. Ia, e momoli foi le fiafia ma le faafetai ia i latou uma, tama ma tina matutua, ia ua aulia ma lenei Eseta. Ua le Eseta le la tausaga, sa tilotilo atu ia tama ia tina, ia silasila mai foi tina ia tama, pe toe aulia mai lenei Eseta. Ia, lea e i ai nisi o tama, ia ua le aulia le Eseta, pe foi o le tama ia Faalavaau, Taumaia, ia ua le ausia lenei Eseta, ia ua faatasi atu ma lona matai, ia ae tuua ia le tina, ia ma le nofo a alo, faanoanoa, ia tatou te iloa lava o le auala lena, o le maliu, o le manuia lea. Ae ola ia Keriso ma e tapena mo Keriso, a oo loa la ina e oti, ua e oti i lou manuia. Ia, le agaga lena, faatalofa mai foi ia Cecilia Brown, lea faatoa vaai atu lava ia Cecilia i luga o le matou faafetai foi mo lou faasoa, ia o lo o faapena ona faaai mai tagata uma lava, nai tagata, nai sui fou na i luga o le matou vasega i le fina le tusitusiga mai le YouTube, ia e tele lava matou sui, ia ua leai lava ni matou sui e toe o i le vaaloa, ona la e sao le mea la e faatiga ai. Ia, ou te le iloa le vasega i nuu po o sao mea e faatiga ai le latou vasega. Ia, ou te iloa la e auai uma i nuu o le vaaloa. Ia, pei o le tulaga lena. Ia, malo lava le soifua Atatanoa. Malo faafetai i le Atua i lenei taeao ua tatou fesilafai, lagi e mama ma le soifua maua. Ia faatalofa atu foi ia i latou e fou mai foi i luga o le tatou YouTube, ia ae le gata foi lea o le Facebook, lea sa ou tilotilo lava i ai i le taeao nei, ia e fai lava foi sina toatele o i latou o lo o auai ane ia i le tatou faasalalauga i luga o api o foliga i lenei taeao. Ia matou te faafeiloai atu i le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia o faafetai i le Atua ia ua mafai ona tatou feiloai ia i luga o polokalame i luga o upega tafailagi. Ia ua outou silasila mai foi, ua matou tilotilo atu i outou finagalo. Ia malo le soifua i le i lenei taeao. E faafetaia ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua, aua e le o tuulafoaiina ai tatou. Lea foi la ua tatou aulia mai ai ia le faaiuga foi o lenei vaiaso, ia ae o le amataga ia o aso a tatou te faamanatu ai i le maliu ma le toe tu o lo tatou Alii Faaola, aua o le ogatotonu lena o le soifuaga ia faakerisiano, ia lea tatou te i ai, lea la ua tatou aulia mai lenei taeao, ia viia ai Lona alofa ma Lona agalelei. Faafetai foi i le faatalofa mai ia i matou nei i Samoa, ia a o le manaia ia o le taeao foi i Samoa nei, o lea ua tilotilo atu, ia ua tea foi le ua tea foi ia le le iva i le i lenei taeao i Samoa nei, ia o le mea taua, lea ua tatou feiloai i le lagi e soifua maua malo le soifua. I, ia, malo lava, faatasi mai foi ia Sitaseni po o Sitagata Allan Barnes, le afioga ia le Afioga i le Afuna Aposetolo, ia, mai o i Aukilani, ia, fai mai molimau, faafetai le maleleaga le Alii, e ala i lana upu, manuia le faasoa Toleafoa Ainuu, ia, Susuga ia Mike. Ia, pei o le agaga lea nei pei tau avai, tau fua mai fetalai mo le upu faaleagaga e taiala ai lenei aso, faamalo le tapena. Ia, lau Susuga i le Tofi, ia, Toleafoa viia le Alii. Ia, faatasi mai foi le Susuga ia Sapelu Maai, tau toe vaai atu lea si au uo. Ioe, fai sina leva. O le mea e fai lava ma faamo le sapelu. Sapelu. Ia, e sau Sapelu Maai. Ah, sia, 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 o vaai atu si au uo o sau. Ah, ae oso mai lava, sau lava, koe titi au faitau ka pe 50 aga blue heart ia e mai. Ia, le, le agaga maualuga o le tautua atunuu. E manatua, po o sao le mea o lo o ave i ai lou faatiga. O na, ia, a sao, ia ave le tagata e te iloa o lo o faapena ona tali mai ai oe e le Atua i le taimi mulimuli. Ia, vaai tatou o lea e vevesi tatou i lenei vaitaimi, ia ua taugofie e isi tagata ia, ia seleni o isi tagata, ia ua tiga isi tagata. Na e sese le mea na e ave ai le faatiga. Na e sese le mea na e ave ai le faatiga lena, a, o lo o tagofua i seleni a isi. Ia, o tasi lena mataupu ogaoga tatou te fia talatalanoa ai foi, aua foi le faamalamalamaina, po o sao mea ia e faatiga ai le toatele o le tatou atunuu. Ia, lea ua ta faalogologo atu ananafi, ia, ua aapa atu lima o le Malo i tupe a le mamalu o le atunuu i latou saofaga, ia, pei ua sese ea le mea ua ave ai le faatiga lena, a, e tatau lava ona sao. Ioe. Lea foi ua ta faalogologo foi ae talanoa i luga o upega tafailagi, ia, i le sau foi, fai mai, o la lava e sao le mea la e tuu ai aao o le Malo. I la lava e sao, ua pei lava o saunoaga la e fai mai i luga, ia, o pei lava o tax lava, o mea la o NPF, ia o tax lava mea na, o mea e oo i toi aao o le Malo, sole, ka ke ofo ka ika, ka ke ofo ka ika, ki nganga vaai atu e sese le mea nga e ave le faatiga ae fai lava. Ave le faatiga i le mea amiotonu, le mea e te iloa ai e te maua le ola e faavavau. Ioe, ae lo ave lou faatiga i le mea e te le ola, e te le maua ai le ola e faavavau. O le agaga lena o mafaufauga o lenei taeao a talatalanoa. Ia, e, ua faatiga e le Atua le tagata, ia manino le tagata le matautia o le mea o le faatiga ma le taufaaleaga. Ia lea lea ua uma ona faatino e le Atua iā Iesu, matua vaai i le leaga e oo i faifeau, i osi taulaga, a, mo mea o priest, o tagata maualuluga ia a le nuu o le Atua, tauemu, tauemu, a, a o fea foi, fai mai foi na te toe faatuina le malumalu, fai mai foi o ia o le tupu o tagata Iutaia, fai mai foi o ia, a, o le, o le, o le Atua. O nei upu faifai, e le i faapea na lafo e tagata lautele, na na lafo uma e tagata uma e oo i faifeau, e oo i faifeau. Na na lafo upu matautia iā Iesu, tauemu iā Iesu. Lea, lea tatou vaavaai i le taimi lenei, lea la ua aoaoina tatou, o sao le mea na e ave ai lou faatiga, le faatiga o tagata nei na fai iā Iesu. Ioe, ma le latou le iloa, a oo ina feoti ma maliliu, e toe o iā Iesu. E toe foi ala le mea le ala mea. Ioe, e afio mai Iesu e fai faataitaiga ia tatou loa ola faapena, e toe foi. O le a la le mea ua tuu nei? E sao le mea e ave ai le faatiga. Ua matuai ou faanoanoa ae talanoa, faatoa ou faalogo lava lea i se mea faapea ua tupu i totonu o le atunuu, ua aapa atu lima o le Malo i tupe o le NPF. Ae sau faamatalaga ou te faalogo atu nei i tagata ia e sese mea e ave ai latou faatiga, fai mai, o tax. Oi, ua le aoga tax ia ma lafoga ia na vevesi ai ma faifeau, a. A lea ua faaupu mai foi i i mea o le NPF, ia se i tatou fai atu, po ua o i, ua tele ni mea ua tatou finauina ma tatou talanoaina, e leai lava se mea o lava ai ona o sao, a, e sese lava mea e tuu ai latou faatiga. Lea foi ua ave le faatiga i le vaalele, toe faafoi le vaalele, tiga le atunuu. Le mea e ave ai le faatiga lea e ave, o la e ave sese. Ia lea ua oo mai le taimi o manaomia se seleni a le atunuu, ia lea a foufou e toe totogi le 180 miliona. O sao ea le tou faatiga lea e fai i le atunuu? Ioe, tatou mulimuli i le faatiga na fai e Iesu e leai sona sala. La, le tamai mamoe e leai sona pona. O le tulaga lena ua uma ona faaali ma mafaufauga o tatou latalata i le eseta tatalanoa, le tele o nei mea faatiga ua fai. Faatiga i le folafolaina o le a tufa atu tupe ia te outou, fai ai mea toe. E le o malamalama tagata e sese le faatiga lea e fai. Fai faatiga e te iloa e te sao ai i luga o le lagi. Ia, o tofotofoga ia ua aumai, ua faaalia mai, ia tatou malamalama ai atalanoa. E ese lou fiafia i le mafaufauga mai mo tatou, toe faamanatu mai le faatiga a Iesu. Tiga Iesu ana alu i luga o le satauro, fai Iesu i si ona tama, Le a ea le mea ua e tuulafoai mai ai ia te au? Ioe. Ia, pei o le tala a Iesu, Aua ne i faia lou loto, ae fai lou finagalo. Maimau pe ana faapea e sao mea ia e ave i ai faatiga. E se tasi o, o, o matou fale maliu nei nei Ausetalia nei. Ia, tulou lava ma le afi. O se tasi o tamalii na matua ia faaleagaina lava le tatou polokalame, ia ma lau lou valea ma lou faavalevalea, ia, ma mea uma ia na talau mai ia te au. Ioe, ae leai ma se mea ua ou taua ai fua ma ou lote ai fua i lenei tamalii. A o le tetele o ona mafaufauga faaleaga le ogoa matai, le igoa o le matou aiga, le igoa o si ou tama, matou tuaa uma, le igoa faapelepele ai le matou aiga. Ia, a ua faaleaga mai lenei tagata, ia ma faapena. O lana faatiga lena sa fai, fai le tatou polokalame ma fai mai ia Toleafoa nei faatiga. Ioe, ua fai mai nei folafolaga, ia, ua fai fai le faatiga. Ae ua teiga ua ou matamata atu i luga o le tasi video, o tulai mai ai se tama matua. Ua faaali mai ai foi lona faatiga. Ioe, ua o le mea, tulou lava le faafofogaaga o tama ma tina i lenei taeao, lea ua ou talanoa i le faatiga. Sa matua fatiga lava lenei tamalii. Ioe, o se tamalii foi ou te musu e tau lona suafa ona ou te manumanu i suafa o pele o nai aiga. Pei foi o manumanu Toleafoa ia i le igoa o le latou aiga. Ioe, e faapena foi na manumanu foi isi, e te vaai i le va tapui, e te le soona saunoa e te iloa le afaina le tele o le mamalu o le atunuu. A o lenei tamalii, ia, ua fai lava ia, ua pei ua na le iloa le, ua na ia le malamalamaina lava le tulaga o le faatiga. Ia ua fai lona faatiga, sa matua ou nofo ma lou faanoanoa faatasi ma si au fanau ma le matou aiga atoa. Matou talatalanoa lava, sao lava le upu, e uo i aso uma, a uso i aso vale. Ia, na tasi lava lau tala, onosai, onosai, e i ai lava le taimi, e i ai le taimi a le Atua, e si onosai. Ioe, tele lava lau taimi e omai ai ia te au, lau lava lena tala, leai, onosai. E le o fai mai ia te outou, lea e fai mai ia te au, a le afaina e matou. Ua mumusu matou fanau e toe faaiu le tatou faaiu. Ua fia sui, ua fia faaiu i faaiu o le igoa o latou, latou, latou tiga. Ua le fia faaiu i le igoa o le tama. Aisea? Ua faamasiasi e lenei tamalii. Ioe, ma tele ai faamatalaga. Na ou nofonofo lava lea ma ou nofonofo, mafaufau loa lea i le aso lenei. Ioe, ia sao le mea e momoli ai lea. Ia lea la ua uma ona fai le faatiga, ae te i ua vaai atu ua tu mai se tama matua i totonu o le se tasi o video, i totonu o le sauniga tele lava sa fai i totonu o le falesa ia matou i inei i Ausetalia. Ia na tu mai le tama, a ou tilotilo atu i le laei o le tama, e laei mai ai le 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 lavalava, tulou lava, ia le le laei o le FAST, a, i le le ie. O le ie foi lale lea. Aulagolago o le FAST. Aulagolago o le FAST, a. Tulai mai ai le tama, faatulou le Agaga Paia, faatulou i auauna a le Atua, faatulou le, le, le nuu o le Atua, ae faamalamalama mai ai lona faatiga, a, ua fai e le tamalii lea se mea e sili ona tiga ai ia. Ioe, ta te, ta te le fia tautala i ai, ta te le fia tautala i ai leaga e whina le, a o se faatiga, a tou fia malamalama ai a, a tatanoa, lea ua share solo le tagata i luga o le Facebook, Ia na foi lea te maimoa i ai, e te le fia faia se tala na ke musu e ave sese lau faatiga, a o se aoaoga o le faatiga lea ua tupu mai. Ia, o le saunoaga la faapuupuu a le toeaina, aua, aua, aua lava. Ioe, lenei tamalii, a, ua na faia se mea ua tauleagaina ai ia aiga na lua, ua faamaulalo mai. Ioe, o le maliu o si aiga ua leva ona faatali, a, ae fiu e faatali, a, ua le mafai, ua le mafai ona aumai. O lea la lea na faamaualalo ai lenei tama ma faamaualalo mai e le tuuaiina ia le paia i aiga galua ma, ma, ma latou. O le tagata lea, lea le tagata lea e tasi. O le tamalii lava lea e tasi lea na faia le sauniga i le faatiga. Ia, le faatiga la lea. Toleafoa. Ia. Toleafoa. Ia. Ua ou, ua ou lave tala a o e saunoa. Manaia tele lau faamatalaga lena. O lea ou te fesili atu, o lea e te taua le, le, le tagata lea. O lea ou te fesili atu, o le tagata lea Toleafoa lea sa, sa agai mai i Ausetalia fai ana faamavaega foi lea e sau e tauva i le faiga palota a Samoa. Ae te i ua oo mai nei e le, e le mafai. A. Ia. Lea la na agai mai loa lea e lagolago le Vaega Faaupufai i le FAST, lea na maua mai ai ma le faaleagaina lea o lau Afioga. O le tagata lena lea tatou te talanoa ai i le taeao lenei. Ia, o le tagata tonu lava na atatanoa. Ioe, masalo pe ua e maua se faamatalaga i luga o upega tafailagi, a o au lea ua uma ona ou matamata i le video, se saunoa mai Atanoa. Na ou vaai ai Toleafoa, a, ia, o le, o le tamalii foi lea, ia, e fai foi sina masani ai, a, e moi lava e le masani lelei foi le, ae ta te iloa ia le tagata, ua leva ona i inei i Samoa, a, o le mea la na ou, o le mea ua fai ai lau faamatalaga Toleafoa, ona o le mea foi lele ua ou faapea, ou te le i iloa e lenei tagata pe na avea ma, ma funeral director, a, o i latou ia i ituaiga pisinisi faapena, a. Ou te le iloa e lenei tagata pe na i ai sona tusi pasi, aua o le mea e fai le tusi pasi i mea o le, e, pe a faapea e fia avea oe ma, ma funeral directors, lea e i ai a le, le, si au aiga foi lele o, o ai foi o, o ai foi o Ligaliga, a, e le i ina i Niu Sila faapena foi Samoa nei, a, ae le i i ai se taimi na ou vaai ai o, o faapea o i ai se, se, se agavaa foi lele e a foi e avea ai ma funeral director. A o lea ua ou te i foi lele, aua na ou faapea la au ia Toleafoa, ai se mea na tupu i aso ia, a, ai se mea na tupu i aso ia. A lea ua ou te i nei, o lea ua e saunoa o lo o i ai ia, ia saunoaga na i se, i se, a foi, i se mataupu faapena na tulai mai, e le i mamao atu. A o lea foi faatoa alu atu nei lava foi mai Samoa nei. Uma lava ia le, ia, ia le, ia le faiga palota e le i, e le i mafai ona alu le faiga palota. Ia, a, lea la na, a, faifai lava ou faalogo atu ua toe foi atu i Ausetalia. Aua o lea lava na fai lana, o lea lava na fai ana saunoaga foi lea i luga o le isi leitio foi a matou i fafo. O lea na ou vaai atu fai mai o lea, o lea e alu atu e vaai oe. A, ina ua la ina ua la na fai lana, fai la lana faaletonuga lea sa, sa tautala ai i lau afio, i lau afioga. E pei la o le mea lea ua ou tei ai, you know, e, e vave lava faiga a le toeaina, aua o lea faatoa alu atu nei lava mai Samoa, a, a o lea foi ua, ua aafia mai i lea vaega, a. E o pei o a pei o tulaga na foi lele lea e a foi e, ua ou tei ai foi au ia. Ia, ae o le mea lena lea sa ou fia fesili atu ai, po o le tagata tonu lea lea e te, e te saunoa i ai Toleafoa. Ua ou vaai, e tele le faaletonu na e tulai mai ai, a. Ioe. Ia, aua foi le saunoaga a Taatanoa pea foi Toleafoa sa ou matamata ai. Ou, ona ou ata lea. Faatoa ou vaai lava lea i se pusa maliu ua ese, ua sao lelei lava le mea lea na saunoa i ai le Afioga i le Polofesa, o se mea ua ese. E fai foi pusa maliu na e fau i ina ia tatou, e aumai lava o le foliga lava o le pusa maliu. Ia, a o le tulaga lea na fau ai e le toeaina lea le pusa maliu lea e faasoesa ai i luga ma le fiafia ai foi ia sia tamalii. Ia, o se pusa, ou te le, na ou nofonofo lava lea ma ou, pei se malae foi lea kenisi le tele o le pusa, o le, ou faapea, o le mea ea o se laulau ea le mea la e tu mai po o se, ia ua sala sao lava le faitio o le aiga galua, faitio, ia o le mea la le maua. Ia ua folafola mai nei e le, e si tamalii lea ma faapea mai, Aua aua lava ne i tou toe o Samoa, aua o i nisi fale, aua lava ne i toe o i le fale maliu lea, ia ma tau le igoa o le suafa o le toeaina. Ia ma taulia foi e faaigoa i ina ia Tuilaepa o Manioka, ona o ana folafolaga sa fai i ina i Samoa. Ia a lea la ua faaigoa nei i inei i Sini, pusa, o pusaoti, a, aua leaga o se pusaoti sili ese lea. Leaga e saunoaga ai nuu, nga la se me nga la ave lou fakina. Ia sa'o, ia sa'o le mea ave, o le mea se lenei aso, ia sa'o le mea ave lou fakina e te sao i le lagi. O le tulaga maualuga lava talatalanoa, a, pei ona ou fai atu, ou te le taua le suafa ona ou te alofa i le, o au e ese lau manumanu i suafa o aiga. E tele nai ou, nai ou uo, ia, e matou te mafuta, ia o le latou lea finale. Ia, lea la na ou, ou talanoa, masalo o lea ua malamalama uma lava le mamalu o le atunuu. Pau lava le tulaga finale na, na i ai, na finale, ia, o le saunoaga a le tama na tulai i luga fai lana saunoaga lea, e aoga mo isi, e aoga mo le agai i luma. Ioe, o lea ua fai ai le faatina, a lea ua aumai ai le feau taua a lenei aiga e tau mai ai ia i tatou, ia, ia tatou o ma le mautinoa o auaunaga nei, ia e le matagofie, e o aso. Ia lea ua faalogo atu ai i nuu, ia, o Finale, aua lea ua taua foi le suafa, e i ai lana suafa fou lea na faaigoa mai ai o e Finale le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le mamalu foi o le atunuu. Ia, ou te iloa foi o le a tuu ai foi se isi suafa Finale taua foi nei, e suafa i tulaga faapenei, ona o tulaga nei, ia o lea na folafola le sau e vaai au, folafola i luma o le mamalu o le lalolagi o Samoa, ou te alu atu, ou te alu e vaai. Ia o lea e tusitusi mai nai tagata, oo mai ea le tamalii lea ia te oe Toleafoa, e le i oo mai lava se isi. A o lea ua te i ua ou tilotilo atu i luga o le luga o le video, sole, ia ua matuai malamalama lelei le atunuu. O i e tau ai le upu lea na saunoa ai le Susuga i le Taitai Sili, se ua maooga le atunuu. Ua matuai maooga le atunuu a talatalanoa i faiga o nei tagata ma latou amioga faasausili ma le faamaualuluga faaleaga tagata. Ioe, leai ma se mafaufau o nei tagata o le eseta o Iesu na maliu ma toe tu. E manatu lava latou ia, ua toe manatu lava latou ia o le matua maualuga o latou mafaufauga. Ia, o lea la ua tupu mai, ua maualuga, maualuga, ia, ou te vaai atu i le aiga e toatele a talatalanoa. Lona uiga a pala ai le aiga matua leaga faia. O le matua toatele. Ina ua fai atu le tama lea, tulai mai uma lava i luga ia i e na omai e alolofa i si ona atalii. Ia tulai mai uma, o e tino lelei uma, lona uiga a pala ai, a pala ai ia alo ma fanau a le aiga, a. Ia, o le tagata ua maualuga upu a ua le tusa ma le ma le tagata, a, ua le, ua le tusa, ua, ioe. E leai se mea e mafai mo le fia ola, a. Lea ua iloa e tele le tupe e tatau ona totogi i si aiga e faalelei ai ia le polokalame a si aiga. Ia o la la ua na o le, na o le manao i le tupe, ia ua le faaleleia lelei le, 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 le faamoemoe o le aiga. Ua iloa foi tatou lau Afioga a talatalanoa, po o le a lava le limavaivai o le aiga, e a oo mai loa i le tulaga lea, e leai se isi e fia manao e toilalo i ni mea faapea leaga e faigata le tauvalea. Ia lea la ua faamalulu mai lava le aiga e le o latou le mafuaaga, ia a o le fale maliu lava lea le mafuaaga. Ia ui i lea Atanor, ia o mea lava e te lulu e te toe selesele, na e faaleaga, faaleaga ia Tuilaepa, faaleaga i lea tagata, faaleaga i lea tagata, ua oo mai lava i inei i le tatou, i le tatou polokalame nei o faaleaga i ai. Ia a lea na ou maua tala sa nofo i inei ma lafilafi ai i inei. Ia o lea na agalelei i ai le Afioga i le Tapaau Faasisina, ae la ua alu tu ma puepue ma faaleaga. Ia lea la ua omai tagata e faaleaga foi ia ia. Ia pe o se i ona tiga foi ia ia. Ia na ou manatua ai lea pe foi ona faamafaiina faatiga o le tatou Alii o Iesu, ia ma faati po ma foi ia po o sao le mea o ave i ai lou faatiga. Ona ou manatua lava lea o le o le talanoaga a le isi foi ulugalii lau Afioga o le a taatanoa, faapea loa lea o le tala a si tinā i le tamā, Ia tamā, o le, o fea le mea o le a le fuafuaga o lenei Eseta? Fai mai loa lea o le toeaina i le lomiti, ou te faia le mea na fai e Iesu. Faapea loa lea o le, oi, tai lelei, o le a le mea na fai e Iesu? A ua te isi lomiti i le faalogo atu fai mai le toeaina, disappear i le Friday ae toe tu mai i le Sunday. Faalogologo loa, ua tiga le loto o le lomiti i lona uiga, o le aluga foi lava lea o le tama o le aiga e le toe foi mai i lenei weekend. Faapea mai loa ma le tama, ae a oe? Ita loa ma le fine, fai mai loa ma le fine, ou te faia le mea na fai e Maria. O maitaga i le Agaga Paia. Faalogo mai loa la le tama, a, e tutua la le mea lea o le a fai tina. Ia o le mea na tupu, e le i alu ese lava le tama i le weekend nofonofo lelei lava i talane o le tina. Ia ae atanoa, avatu lea avanoa e aumai ai tatou tala fou, se manua tele le taimi, ia aua foi le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Atanoa, ua toe faaleaga e Ainuu o le tausala o le Maota e tatau ona faasala. O le tulaga maualuga lava lena, ou te le, e te manao se i faamanatu atu nai highlight laiti ia. Sa whina le atatanoa, sa ou mafaufau pea i lenei tamalii, lea ua silafia e le atunuu. Sa ou mafaufau pea, mafaufau pea, na oo mai foi faamatalaga ia te au o nai au uo, talanoa mai ia te au nei tamalii. Ia a o le tamalii foi lava, se ou te fai atu ia te oe a whina lea, e leai lava ma se tau e so'u mafaufau te ita pe te tulaga foi nale ia e whina le. O, a, a le, lea la ua fai mai foi ana folafolaga, ia e vaai ai, o ke laku e vaai oe. A, ia, e ua iloa foi a fai ni folafolaga faapena, e faatalitali uma le Maota o Samoa po o le a le taimi e taunuu mai ai. A, ua tatou iloa faauiga. Ia, o pei lava o folafolaga a Laauli ia e fai mai luga, fai mai, ia, tou te vaai ai, le Maota o Samoa viiga tou te omai. Ioe, o folafolaga na, a, o folafolaga ma latou faatiga, a, ia, lea la ua fai. Ua tutusa ma le mea lea na saunoa mai Laauli i luga o le ea i le TV EFKS ia te au. Ioe. Lea na fai mai Laauli, a e vaai i le tamalii lea, tulou lava, a e vaai i ai, e leai lava se mea ou te ita i ai. Ioe, e leai se mea e ita ai se isi i ai. Ioe. O le, e amio faatamalii. Ae liliu mai i tua, a, e, e molia, a, e molia pe a alu atu i Samoa. O, o, o mea ia, lea la na fai foi e le tamalii lea na faia le faaleagaga o au. Fai mai, ou te alu atu i ina, ou alu atu loa. A. Ia, lea ou te fio faatali. Po o le a se taimi e sau ai e molia au i ana mea ia ma ana folafolaga lea na fai mai e sau e vaai au. Ia, ua tatou iloa uma ia, ia, i faauiga. O le mea la lena lea e onosai mai au, mea la lea lea e te fai atu ai lau faamatalaga i mafua i le tamalii lea. Afai foi e, ou te le malie, e tatau ona ou le malie. Faafefea le le malilie o le matou aiga ia te au, ma le le malilie o ou uso ma tuafafine ia te au? Faafefea ona fai? Faafefea ona fai mea na ainu? O lea ou te olo le fua, ou te onosai, ma onosai pea i luga o tatou mafaufauga mai le Alii. E le faigofie a tatanoa. Ou te taumafai ou te ata ia mafai ai ona aveese ia te au, ma aveese ia te au. Ou te taumafai ia faaali ni, ni mea fina le taumafai e aua ne i tau ai lata mafaufau i le mea a lea la ua fai e lenei tamalii i si nei aiga. Ioe, ua matua le, matua le, matua le ma lava le tama ae sau e tau mai le atunuu. Aisea? E le, o upu ia a le toeaina sa fai, e le mo, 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 mo matou, mo le agai i luma. Ia, lea la ua ta vaai i le mea e sese le mea e tuu ai le faatiga, ia sau la e tali le atunuu. Ua faaleaga, faaleaga tagata o le atunuu, faaleaga ia, ia taitai o le atunuu, lau le valea, le iloa se mea, lau, e oo i tusipasi o nai tagata ua lalau o nei tagata. E oo i tusipasi, ia, na lau foi ia, ia au pepa, o au foi ia, na matua aumaia lava pepa e tuu atu i luma. Maimau pe ana faapea e susu mai le susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa e faaali mai ona pepa. Ae sau foi faamatalaga, fai mai e fake, o pepa fake. Ioe. E tiga ona avatu e o la e tua le stamp a le Malo, ma le saini o le lesitala, ae fai mai e fake. O lea la ou te nofonofo ma ou mafaufau, pe o sao ea le mea lea o le a ave ai lau faatiga, a, momoli ai lau faatiga. Ia, o lea ou te talitali, ia ae ua ou te i le maoga mai o le video lea. O le a la le tautala, leaga o lea e i luga o le upega tafailagi le video. Ioe, ou te le fia oo tele i ai leaga e i ai au fuafuaga mo le, mo le tulaga lena. Ua ou vaai ai, ioe, e tasi lava le taimi e tago mai ai le atunuu ia te oe. Ioe, tasi lava le taimi. Ia, lea la ua vaai atu i nei, o le matua tino lelei lava o le aiga. Tutu mai tama o le aiga, o le matua malolosi ai. Lona uiga a pala ai le aiga, ia, e, o le tulaga lena. A lea la ou te faatalitali, le gata lea i ana folafolaga, faasese ma faaleaga, ia, a o le mea lea o le lē taunuu o ana folafolaga. Ia, lea la ua faataunuu e le aiga lea, ae le i oo mai lava i le tatou polokalame ia le uso lea. Atonu o tapenaga na a le Atua mo tagata taufaaleaga, tagata latou te faaleagaina le uso tagata. Ia, o tagata o lo o tautatala e ese le mea o lo o ave i ai le latou faatiga. Ia se tasi foi o uso pei ona lausilafia foi i le mamalu o le atunuu, ia, pei lava ona ou fai atu, tatou o i le Tulafono, tatou onosai. O te vaai atu foi, ua faamalamalama mai e tagata Tulafono. Faapea sole, solomua le au solitulafono ua toe faamalamalama mai le Tulafono. Samoa e faamagalo mai le leo o le tou auauna. Ou te le malamalama i nei tagata solitulafono, ae o toe faamalamalama mai le Tulafono. Ia, latou faamalamalama mai le vaega foi lea e le aafia ai latou. Ioe. Ae leai, e lelei lava le faamalamalama mai o le mea e le o aafia ai latou. A lenei lava faamalamalama mai, o le faiga lenei o le Tulafono, e sa ona e tipia se ata o se video tuu i luga, a, e sa ona e faia le mea lea, e te le alu atu aumai se mea lea, e te le mafai, e faasa. A la e manumau le atunuu, o lea la ou te faia. E faasa ona e tipia se ata tuu i luga o lau polokalame, ona e tautala ai lea o i luga o le YouTube. A, ma e le umi o se taimi o fai e tagata le mea nei. E leai lava ma sou tautala atu faapea atu i luga o le YouTube, o lea e fai e faagaoi e nei tagata ia galuega a Toleafoa, ia ma mafaufauga o Toleafoa, ma fesili a Toleafoa, o lea e tipi ai le ata o le video tuu i luga o latou polokalame. Leai ma sau tala o fai i le YouTube, pe ou te lipotia i le copyright. Aisea? Ona ou te talitonu au ia, e aoga lava mea uma ia te au. A la e fai e nei tagata, a la e fai mai e faasa, a la e fai e latou. Ou te le i tipia lava se ata o se isi o latou tuu i luga o upega tafailagi, ou te le i tipia lava se ata o se isi ma tuu e fai ni au faasilasilaga. Aisea? Ou te ava ma matau i le Tulafono. A lea mai latou faamalamalamaga e faasa, a la e fai e latou. Ou te le iloa po o a ituaiga faatiga ia e gafa ma nei ituaiga tagata faapenei. Ia lea la ua lavea le isi faatiga lea i le pusa oti, tulou lava. Ia, se i tatou vaavaai po o le a le suafa o le a faaigoa e le atunuu ia lea ituaiga tamalii faapenei. Ia, ae faamalulu atu i le paia aiga, le ala foi lena ou te le taua ai le suafa o lenei tamalii, atonu lava o la ua iloa e tagata, malamalama ai tagata. Nai vagana ai le suafa manioka lea ua taua e Ainuu, a, ia a o se isi lava suafa ou te le fia tautala i luga o le ea. Ma le faaaloalo lava Atanor. Ia, malo, ia malo foi. O le a le onosai foi, aua o tulaga lava ia e tulai mai lava i le galuega lenei, le galuega lenei tatou te faia. A, e mau lava e maitau, mau e faalele, a, mau foi e matua taofiofi mamao lava i ai i talitonuga lava ia o galuega faatusitala. E leai lava ma se mea o le a bother ai fua i le isi tusitala, le isi tusitala ma ana galuega la e fai. A, ia leaga e ese le mea la ta te faalogo i ai au ia. A, e ese lava le mea la ta te faalogo i ai au ia. O lea lava e taumafai e talanoa le moni ma le faamaoni, ia ae ia isi lava e taumafai e faaleaga. A, ia, o le natura lava lena o le soifuaga. Ia e pau lava lea o le mea taua, ia e manatua o la e i ai le Tulafono. Ia ou te faafetai atu i lau Afioga Toleafoa, ia o lena ua e agai i le tulaga e tatau ona i ai, aua o le mea tonu lava lena e tatau ai ona i ai, aua e leai lava se mea o lo o faia, na o le faaleaga, faamaasiasi, a, faifai upu i ai ma tulaga faapena, a, ia, a o lo o i ai lava le auala e foia ai ia, ia faafitauli nei. Ia, Ae o le tulaga lena lea o lo o i ai i le maitau i ai i le tele o le o le taufaaleaga lea e i ai i le i le a foi i le taimi lenei. Ia ma e le tasi foi, e le tasi le lua ni tusitala o faia lena mea. A, e matua matautia lava le le agaiga i le alu o le galuega lea ua i ai tatou i Samoa nei. Ia e talosia, ia mau pea le faatuatua o i latou o lo o taumafaia lava ma le faamaoni le faiga o le tatou galuega, ina ia mau pea le faatuatua i le faataunuuina, ia aua ne i tulai mai ni tulaga foi lea e vevesi ai, ia aua o le mea tonu lava lena lea ua tupu, a, ua fai kegi, a, ia ua oso le isi, a, ua o isi vaega e faaopoopo mai le isi vaega faaupufai, ia ua o le isi vaega e faaopoopo mai le isi vaega faaupufai, a ua silafia lelei e tagata nei e fai lipoti, a, o lo o i ai, e i ai lava ia tulaga aloaia e taitaia ai le galuega ia faale, faale-tusitala, a, e i ai lava le tulaga e taitai ai le galuega faale-tusitala. Ia, e te le o vaai ai i lenei taimi, a, ou te le o vaai ai i lenei taimi. Ia, e tatou talosia, ia, ina ia alu alu lava, a, i tafa se finagalo foi lele, ia alu lava le tagata ia e fai faalelei lana galuega, fai ma le faamaoni, ia, ona mafai ai lea ona tufa atu i le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i so o se vaega o lenei lalolagi, ia mea moni lava o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu o Samoa. A, o le mea lena lea e, o le, o le laualuga lava lena o le taofi ma le faamoemoe, ia faapena ona maua e le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i so o se vaega o le lalolagi, ia tala moni ma tala sao, ina ia fai ai lo latou faaiuga. Aua e pau lava lea o le galuega, o le, o le, o le logo atu o le mea o lo o tupu, a, ia ona fai lava lea o le faaiuga a le tagata ia. Ia leaga o le mea lea e i ai, a, ua logo atu mea pepelo, ia ona taumafai loa lea e mimilo, ina ia auai mai tagata i mea e manao ai. Pei o le tulaga lena lea e faaletonu ai le, le galuega i le taimi lenei. Ia, ae o se manatu lena e i ai Toleafoa e tusa ai ma le tatou talanoaina o lea mataupu. A o lea la la ua agai loa mo tatou talafou o lenei taeao, ia ona faaauau atu ai lea o le tatou polokalame. A. Ia, lelei, faapena ia ona fai ata tanoa matou tapuai atu. Ia, faafetai. Ia, a pusi mai le faafofoga i lenei taeao o nisi nei o nai tala, ia ua mafai foi ona tuufaatasia i le tatou polokalame i lenei foi taeao o le Aso Tofi. Ua faamaonia mai e le Fofoga Fetalai o le Palemene a Samoa, Papalii Lio Taeu Matafai, a toe tauaofia loa le Fono Usu a Samoa i se taimi o le o toe mamao, o le a faataatia ai loa le Lipoti a le Komiti Faa-Palemene lea sa tofia e suesueina ia Tulafono e tolu lea na pasia e le Palemene lona 16 a Samoa i le tausaga 2020. O le toe tauaofia ai o le fonotaga a le Palemene i le tausaga nei, na faataatia ai se mataupu ma faapea mai ai ia le Malo e ese ni kopi e fa o le Tulafono o Fanua ma Suafa na sainia e Le Ao o le Malo, ese le kopi na sainia e Le Ao o le Malo, ese le kopi na ave e faatau atu i le atunuu lautele, ese le kopi na sainia e fai ma kopi a le Maota o le Palemene, ma sa faataatia ai loa ia le Tulafono ae toe faia ia se suesuega. O le tulai mai o lea suesuega, a ua toe faamaonia mai ai e le Ofisa o le Fono o le faatinoga lava o le latou galuega na aliae mai ai lea eseesega, ae ua uma ona toe faasao. Peitai o lea lava na faaauau pea le suesuega a le Komiti Faa-Palemene. O le toe suesuega la lea na mafua ai ia le fetusiaiga a le Minisita o le ma le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea na manatu ai le Minisita o Faamasinoga, Matamua Vasati Pulufana, o le amata faamamalu ai o le Tulafono lea na pasia i le 2020, na soloia ai ma le soloia ai ma le tofiga o le Peresetene o Fanua ma Suafa, o Sui Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma Faamasino uma o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lo o talia nei se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga a Samoa i le mataupu lea na aveina ai e le tinā ia Fagafaganualii Teresa McCarthy le Ofisa o le NPF ona o se vaega o le fanua a Fagafagamanualii na faamatuuina e le Faamasinoga Maualuga i le NPF. O lua o lea fanua, fa aso tu o le 387, e manatu Fagafaga Manualii e tauala mai i lona loia o Linda Woodruff e sesē se faaiuga a le Afioga i le Alii Faamasino le ala i le taua le Sir Darrell Clark lea na faia le faaiuga ma ave ai le fanua lea i le NPF i le 2019. I le finau o Linda na ia faapea mai ai, e leai se faamaoniga ua liliu e le Malo le pule o le fanua mai iā Fagafaga Manualii i le Malo ma le NPF. Ae le i i ai foi ia se liliuina o lea fanua mai le Malo i le NPF, ma e leai foi se molimau na totogi e le Malo se tupe iā Fagafaga Manualii ona o lea fanua. O eleele o lo o faamasino ai nei, o eleele o le tinā iā Fagafaga Manualii a McCarthy i le auala fou lea e i tua mai o le pisinisi o le SMI. O le tausaga e 2001 na faamau ai a se vaega o lea fanua e Fagafaga Manualii i se i se faaunugatupe mai le NPF e fau ai sona hotel. Sa faaletonu le totogiina o le faaunegatupe a Fagafaga Manualii ma faagasolo ai loa ia le NPF faatino lana aiā i konekarate faapenei. O lo o taofi le loia a Fagafaga Manualii e le o aafia le fasi fanua lea o le numera 387 po o le parcel 387 i lalo o le faaunegatupe lea ua le mafai ona toe totogi ma tulai mai mai ai loa ia le finauga. O le tausaga e 2007 na faatau ai loa e le NPF le faletalimalo ma le fanua i se tupe e $2.9 miliona tālā i le fofogaina e le Alii Faamasino iā Leiataualesa le Sir Darrell Clark e le i sainia ni pepa ua faamatuu atu ai lea fanua i le NPF e ui ua uma ona faatauina ia lenei fanua. E le i maua mai foi e le Lesitala o Fanua se faamaoniga na faatauina e le NPF ia lea fanua. O le fofogaina o le mataupu i le Aso Gafua na finau ai e le uluai alii e le o taua i le computer folio le igoa o le fanua ae pe moi foi o le fanua o le fanua o le NPF, peitai e le i avatuina e ia ia se kopi o le computer folio. I se faamalamalamaga a le loia a le NPF na ia taua ai o le fanua o lo o finau ai na liliu mai le Malo i le NPF ma e le mafai e le NPF ona toe vaevaeina se fanua ae faatau ese atu se'i vagana ai ua saini ia le ofisa o le NPF. E iloa ai o le NPF lava e onaina le fanua. O Faamasino o lo o iloiloina lea mataupu lenei o le Afioga i le Faamasino Sili Sa Tiu Simative Perese, o le Susuga iā Peter Blanchard ma Rhys Harrison mai Niu Sila. O loia a Fagafaga Manualii o Linda Woodruff ma o le NPF o le Susuga iā Sammy Leng Wai. O lo o talia nei se taimi e aumai ai se faasilasilaga aloaia mai le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene a Samoa, le Susuga ia Papalii Lio Taeu Masefau, mo sana faasilasilaga aloaia e logoina ai le atunuu aemaise le itumalo faapalota o Gagaemauga Nu.2 mo lana faiga palota laitiiti. O lea faiga palota laitiiti e toe sailia ai ia se tasi e avea ma sui faipule e sui ai le Afioga ia Vaele Paiaaua Sekuini Iona, lea sa tulai mai o le tofi o lea itumalo ma na maliu ai i le tusa o le fa vaiaso talu ai. O le Afioga a Vaele Sekuini Iona Paiaaua na malo mai i le faiga palota a le itumalo Gagaemauga Nu.2 i le faiga palota tele a Sa o le tausaga 2021 ma tulai mai ai pule mai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Peitai ua maliu ae le i atoa se tausaga o tulai mai i le tofi o lea itumalo. I le taimi nei e 30 sui faipule o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae 22 sui faipule o le Vaega Faaupufai o le HRPP ma ma le nofoa o avanoa o le itumalo Gagaemauga numera 2. Ua faamaonia mai e le Peresetene o le Sosaiete a Tausi Soifua i le atunuu, le tinā matua ia Solia Hoki Papalii, le fai ai lea o se meaalofa tupe e faaaluina ai le tupe $32,000 e faasoasoa i le 641 teine ma alii a tausi soifua o lo o galulue pounau ai pea i le avatuina lea o le auaunaga i le tausiga o le soifua maloloina o tagata o le atunuu i Samoa nei atoa ma so o se maota gasegase. Saunoa le tinā iā Solialofi, o lenei seleni tauvaa ua tufatufaina atu e le Asosi o se meaalofa faatauvaa lava mo alii ma tamaitai tausisoifua i le galuega tele ma le taua o lo o latou faatinoina i lea aso ma lea aso, aua le puipui maluina pea o tagata o lo o autovaa atu ona togafitiga, aemaise ai i latou e i ai gasegase tumau e gafa pea ma le aufaigaluega. Na faamaonia mai foi e le Afioga i le Peresetene ua oo atu i le 200 alii ma tamaitai tausisoifua ua maua ma i le faamai o le Koviti-19. Na ia faamaonia mai foi o i latou ua maua i le Koviti e faanofoesea mo le 5 aso, ona toe sue ai foi lea, ae a faapea lava o aafia pea, ona faaauauina pea lea o le faanofoesea mo le 10 aso, ae a manuia loa, ona toe foi loa lea e fai a latou galuega faatino. O le meaalofa seleni na tufatufaina ananafi, o se meaalofa e faailoga ai foi ia le atoaga o le 70 tausaga o le Asosi a Samoa mo i latou e tausi soifua ma le faailogaina o le 105 tausaga o le galuega faatausi soifua i Samoa nei. Ia manuia foi nei aso faamanatu e lua o le galuega faatausi soifua i le tatou atunuu. O le tala faaiu ua tuuina mai nei se faasilasilaga taua mai le Matagaluega o Pisinisi, Maluia ma Leipa e taofia le tumau ai le polokalame o galuega faavaitaimi mo Ausetalia ma Niu Sila. O lo o faaalia i le faasilasilaga taua lea sa saini ai le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, le Afioga ia Fepuleai Roger Toleafoa, o le a toe fofogaina le atunuu aoao i se taimi e le o toe mamao mo se isi faasilasilaga aua latou o lo o tapena ma sauniuni mo galuega faavaitaimi i fafo. O le taofia le tumau ai o lea polokalame, ae se i toe lauliliu e le Malo aiaiga o le malaga atu mo tagata Samoa i lenei polokalame, aua o lo o manino mai ni faafitauli ua aliae mai. O ia faafitauli e i ai le sao atu o tagata faigaluega i le Malo, e i ai leoleo, alii ma tamaitai faiaoga, ia ma nisi o tausimai, o nisi o pagota, ma tagata faigaluega mai nisi o kamupani faleoloa tetele, ae ua sioki ai tagata faigaluega masani a ia pisinisi. O le faafitauli tele o lo o tulai mai nei, ua tele ma faamavae mai tagata mai o latou galuega i Samoa nei e saili manuia i galuega faavaitaimi ona o le lelei o seleni e maua mai ai pe a faatusa atu lea i totogi o lo o maua i Samoa nei, e fiu e feeli mo se manuia ae tuai ona maua. O nai tala ua mafai aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao. Ia manuia lava gasologa o lenei aso ma le faaiuga o lenei vaiaso, ia a o tatou i ai pea i le vaiaso paia faamanatuina o le maliu ma le toe tu manumalo o lo tatou Alii Faaola. Ia manuia lenei aso i le tatou atunuu ae faasoifua ia. Malo, faafetai tele lau Afioga le ataatanoa le tiasa, ia ona o tatou tala fou o lenei foi taeao. Faafofoga foi le mamalu o le atunuu, ia a o e sausaunoa aua le momoli mai o tala fou, mea tupu o le a tupu, tau tupu mai so tatou Malo faapelepele. Ia viia le Atua, faafetai le faaaogaina pea o lau Afioga i le Alii Pule o le tatou Kofamo, i lou soifua auauna mo le mamalu o le atunuu, ia le gata i Samoa, ia a o mamalu o le atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao, e oo mai ai le malosi o le auaunaga a lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa. Tau ia ina ia faamanuia tele le Atua, maua pea lou soifua maloloina, tatou te mafuta ai pea, ia aua foi tatou polokalame faagasolosolo, maua foi le tomai ma le malamalama, le atamai mai le Alii, ia aua le faaaogaina pea o le auaunaga mo Samoa ma si o tatou atunuu faapelepele. Ia, malo faafetai Toleafoa. Ia, a o le i tuu atu ia Toleafoa, ia o lea e fesili mai ia Pele Malosi, ou te masalo o le fesili foi lea na sau ananafi Pele, ia, aisea ua fai ai faamasinoga faasolitulafono ia faamasinoga o fanua ma suafa. Ia o lea na tali mai le Afioga i le Ataatanoa ananafi, masalo o i ai se soligatulafono i totonu o le faamasinoga ia i totonu o fanua ia faamasino ai le mamalu o le atunuu. Ia lea la ua avatu i le ua fai ai i le faamasinoga lea o soligatulafono. Ia ae o le taimi nei o lo o tapunia pea ia le faamasinoga fanua ma suafa i le taimi nei e le i tatalaina. E tau faamalamalama atu na Pele aua sou malamalama, ia sa tali mai foi le ataatanoa ananafi ae Toleafoa. I. Malo lava. Lea ua saunoa atu Ainuu, faafetai lava ataatanoa mo tatou tala fou. Lea e te saunoa mai le tatou tala fou, ae le aveesea lava lou mafaufau ma le pusa oti. Ia, na ou o le tele lava, o le tele lava o tutusiga i luga o le matou vasega, a, ia fai mai le susuga ia RJS Toleafoa, na pau lea o le fino service e totogi atu tupe ae e alu faatau mai Iapani se plywood e fau ai le pusa oti o le tou oti. Ioe, ia, pei o le tulaga lena a Tatanoa, o lea ua e pei na le e soisoi mai i uiga o tagata e ese mea na ave ai a latou faatiga. Ia, lea ua tali mai le atunuu i luga o le tatou tusitusiga i luga, ia, faitau lelei o la ua matuai mai ai lava le tali o ituaiga tagata faapenei. Ia, a o lea ua tatou oo i le vaitaimi o le faamanatuina o le ACET, ia, o le tulaga lena, ia, tautuana foi ma tatou, a uma loa le aso lenei taeao, ia aua loa ne i toe pisa se isi i nei mea, ua lava lea mo tatou talanoaga, leaga o lea o le a maliu le tatou Alii Faaola ma toe tu. O pili ia e tolu lea na e taua, o i e tau mai ai finale e ese lava mea o lo o ave ai faatiga lenei vaitaimi. O lea ua tatou malamalama ua uma foi ona tali mai ia le Ofisa o le Fono. Ia, ia, e tatau la ona o e molia le Ofisa o le Fono. E leai se mea o le a fai ai fua pili e tolu. A tatanoa, pe a tuu lava le le a foi gale i le mafaufau lava o le tamaitiiti laitiiti lava le mafaufau ua lelei lona mafaufau, e fai atu loa la se mataupu faapea, e oso mai le tamaitiiti faapea, ia o ai la e agai ai? E le tatau la ona agai i o i se Vaega Faaupufai, pe tatau ona agai i o i le mea o lo o alu ai le saini. E tatau loa ona agai i le Ofisa o le Fono. Ioe. O latou la na e tatau ona ave ai le latou mataupu, ae a le faapea o le a o le a sese ai fua ia pili e tolu a tatanoa ma le moni ma le faamaoni, e sao lava le upu, a, e sao lava le, e, e sao lava le, tulou lava, e, pe, e sao lava le upu mai le amataga, e le sese. Ia, a o tagata, a, ua felafolafoai i le upu, pei e toe avatu lau tala i tua i finale, Iesu lava ia na amata mai tatou i le amataga, e saolele lava Iesu, Iesu lava na amata mai le Ekalesia, e oo mai i le taimi lenei, e fiu lava le tagata e faaleaga ma sui faamatalaga, e tasi lava o Iesu lava lea. E faapena foi ia pili ia e tolu. O pili ia e tolu, o lea na sao lelei lava le faatulagaga o pili ia e tolu. Ae te i ua sau le mea, ia, o le fonu, lona uiga, e le faapea o le a avea le lape po o le sese o finale o tupu ma tamalii o lo o faigaluega i totonu o le fono, o le finale o le Maota o le Fono i le tulaga lea, ma mea o le a sese ai fua le pili. O la e sao lelei le faatulagaga o mea uma. Ua uma foi ona pasia. Ua uma ona pasia. Taatia la le pasia ai nuu, ae ou te fai atu, o le a le mea o le a afaina ai fua le pili? O le a le mea o le a sui ai fua ia le pili, e le o le mea lena lea e faitio ai, o lea e faitio i eseesega o pepa na seni. Lona uiga la o pepa ia na seni, e tatau lava ona ave le faasea sao lava, pe a faapea e tatou te o i le tagata lelei lona mafaufau, ave sao lava i e na sasi mai ai. Ae e le faapea o le a sasi i na sese atoa ai lea o le pili. E iloa ia e tanoa po o le a sou faamamaga atu i le mamalu o tamā ma tinā matutua o le atunuu. Ia, ia, malo atu le ia aua e pei o le, o le tulaga lena na i ai, ese lava le mea na mafua ai. Ese lava le mea na mafua ai fai mai ua sese ia, ia pili ua saini. A. Ia, ae alu alu le mataupu lea ua faalogo atu, ia o lea ua aafia mai ai ma le mataupu lea fai mai ua faaleaogaina ai ma le tofiga o le o le Peresetene o le Faamasinoga. A, tonu Ia, lava o ua le Sui saunoa ai. Peresetene, ia, ma alii ma tamaitai foi lea o le alii ma tamaitai faamasino o le Faamasinoga. A, tasi lena excuse na aumai foi lele i le tulaga lea ua tulai mai. A, ia, ae i manatua lelei, o le, o le, o le, o le, o suiga nei o Tulafono lea na faatu mai ai ma le, ma le, ma le Faamasinoga, lea ua faatumaoti ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A, aua muamua sa i lalo o le, sa i lalo o le Matagaluega o Faamasinoga ia le, ia le, ia le, ia le Ofisa lea o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lea la ua fai nei le suiga lea na sui amata mai le 2020, a, lea la ua tutoatasi ai, ua tutusa lelei lava la le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia ma le Faamasinoga o Soligatulafono. A, a lea la ua te i ma ua aumai ai ma le mea lea fai mai, e a foi ua soloia uma ia foi ia tofiga o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le Sui Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ma faamasino, alii ma tamaitai faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E lea la ua ua i ai ma le isi maga lena, a, lea la, o lea la ua tosotoso ai nei i tua. Ae pei lava ona ou fai atu au ia, a, o matou ua i ai matou mataupu lea e faatali mo se faaiuga a le Faamasinoga, e iloilo ai. A, ia o lona uiga la, o le a la le umi lea o le a faatalitali ai nei, a, o le a toso ai lava faapena ia le, ia le mataupu nei. So, e le, e leai la se amiotonu mo i matou lea e i ai a matou mataupu. Leai se amiotonu o i ai. A, leai se amiotonu i ai aua ua leva ona tatau ia ona faasao mai la mea nei. Ae o le toe taumafai e faasao o le Tulafono foi lea manatua Toleafoa, a, o le Tulafono lea na pasia e le 2/3 o le Palemene a Samoa, le Palemene lea lona 16. A, a lea la ua o atu nei la le faigamalo fou e le latou te le o maua le 2/3, a, lea la la manao e fai fesuiaiga i le, e fai fesuiaiga foi lele i le Tulafono lea ua, ua faavae ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A, pei o tulaga le fetaui lena lea matou te maitau i ai, aemaise lava matou ia e i ai matou mataupu, a, tele matou mataupu o lo o talia. A, ia a lea la a fai le finagalo o le tamaitai, le tamaitai Minisita, a, i ana fesuiaiga ia, ma le tamaitai foi lea Loia Sili, a, lea la o le a taumafai e fai fesuiaiga nei, a, ae where's justice mo matou ia e faatali matou mataupu, a, where's justice, ua leva ona faatali matou mataupu. A, ia, a o lea la o le a fai fefaloaiga nei, a, ae e leai ai se, e leai ai se agatonu mo i matou ia e faatali a matou mataupu, a, pei o le tulaga lea, ana lotea lava na o fea pepa e sese, a, e sese ia e fa, ia, toe sui saini a le, a le Afioga i le, i le Ao Mamalu o le Malo, toe faaauau Tulafono ia, ia na uma lava lea. Ia leaga o le faalavelave, lea ua faaaoga nei la ia, ia, ia suiga lea, le sese o pepa na saini, a, lea la ua faaaoga, la a manao loa e faaaoga e aumai, e faaaoga loa, e taukalepe ai ia le, ia, ia Tulafono lea ua uma ona pasi e le 2/3 o le Palemene, a, a lea tatou te talanoa i le faigamalo e le o atoa se 2/3 o le Palemene. Pei o le mea tonu lava lena lea e agai ai ia le, ia se manatu i le mataupu lenei ia Toleafoa, ia ona o Tulafono nei. O le mea taua, ua uma ona admit mai e le, e le, e le Ofisa o le, o le Fono Aoao Faitulafono, mafua, pau ia latou le feseaiga. A, ia uma ai i ina ma le mataupu. Ia leaga o le faalavelave, lea ua manao foi lea e toe tosotoso agai i tua, a, po o a nisi mea e toe auiliili, ia ma iu ai lava ina oo i le, i le Komiti Faa-Palemene. Pau la le mea a tatou lea e fai, ia o le nofonofo loa ma tatou faatalitali, po o le a la se, se a foi se finagalo o Komiti Faa-Palemene Ae po o a foi la ni vaega o le a suia o le Tulafono, lea na sui e le 2/3, a, a lea la la o atu le le atoa o le 2/3, a, toe taumafai e toe fai fesuiaiga o Tulafono. Pei o le tulaga lena lea e, e, e tilo totoa lava i ai i mataupu nei, a, aua o mataupu foi lele ou te lagona lava e au ia, sa faigofie mai i le amataga, a ua sese ni kopi na saini, toe sue ifo, toe faasao, toe sue, ia, toe, toe, toe sui e le Afioga i Le Ao o le Malo, ia ona faigofie ai lea ona resolve le mataupu. Nai lo le tosotoso loa i tua faapea, ia lea la ua te i ua aumai loa, lea ua aumai loa la, ua tatau ona faamalolo ai ma le, ma le Peresetene ma le Sui Peresetene ma Faamasino. Oi, a faafefea la ia foi ia tamalii lea ua uma ona i ai i totonu i i, a, a o la lava na i ai a o le agaga o le Tulafono e faaauau pea le Peresetene, o le Sui Peresetene, ia atoa ai foi ma le, ma le a foi ma le, ma le, ma, ma, ma Faamasino o le Faamasinoga. Faafefea la latou konekarate lea ua uma A faapea la o latou konekarate e a foi ua uma ona saini e tai 3 tausaga, tele le faaletonu o lo o tulai mai. A, Moi pei o lenei. le mea lena le e a foi e, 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 you know, e faaaoga, e apalai lava la i ai le common sense a lau Afioga Toleafoa ma Ainuu. A, e apalai i ai le common sense. A, e le faapea la e lua atu lava ma mea nei la e manao loa e sui loa. A, ae faaaoga le common sense e, o la foi ua i ai, a faapea nei la pe a o uma la ia faamasino ia ma tagata nei e fai foi ua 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 poloka e ua ua foi ua ua faa ua soloia e le Malo latou konekarate faigaluega. A, that's another matter. A, ia ona ona tou tilotilo loa lea i ai i le tele o le faaletonu lea e tulai mai. Ae tatau ona talanoa faalelei i latou i totonu o le Palemene, a, talatalanoa faalelei i se auala e foia filemu ai le mataupu, faaauau pea ia tofiga ua i ai, seia oo i le taimi e toe e toe faafou ai a latou konekarate, ia ona fai loa lea o se fuafuaga i ai, a, ae le o le manatu lava o le a suisui loa, a, e manatu lava o le a sui. Ia aua o le mea la lea lea maua, ia lea ua oo i le 4 masina o le tausaga lenei, e le i lotea lava mataupu a matou ia ua fiu faatali i le faamasinoga, a, e le o fea lena, e le, it's no justice mo matou ia e faatali i le, ia foi ia matou mataupu, a, e le o fetaui, e le o, it's no justice for us. O le, o le mea lena, o le faailoga fesili tele lava lena lea ua i ai, aemaise lava, ia, o le matagaluega o faamasinoga lea tatou te, lea tatou te talanoa i ai, a, I, moi a lea lenei. ua, there's no justice for its people, for the people of Samoa, i le gaoioiga lea ua fai nei e le, e le, e le pulega o le a foi o le, o le a foi o le, o le, o le faamasinoga. O le isi foi mataupu Toleafoa, ia lea lava o lo o manino lava ia itu faatauagai e tolu o le Malo, a, o le Faamasinoga, o le Palemene ma le Executive, Moi ia ma lenei. le, ma le, ma le Palemene, a. Lea la ua, ua oso mai la le Palemene, a, pule mai i galuega a le Faamasinoga, a. O le mea manino lava le mea lena, aua e te fiu lava e taumafai mai faapea e leai, a leaga lena, o lena. Na pau lava la le mea i ai i lou lava, o le foiaiga o le mataupu lea, aveese uma la ia, ia foi ia, aveese uma Minisita lea i totonu o boards ai foi ia, a, i totonu o a foi o taitaiga o Matagaluega, ae sui ifo ni CEO e o ifo e taitai Matagaluega. O la ua i ai CEO, o CEO foi o tagata ua, ua lava aoaoina foi i mataupu faapea la, la e taitai ai. A, ae le o le mea lea o le saofafai ai pea o Minisita i totonu o a foi o Faalapotopotoga nei. A o Faalapotopotoga nei, o le Faalapotopotoga a le Faamasinoga, o le Faalapotopotoga e pulea e le Faamasinoga. A, ia le mea lea ua i ai, lea ua pule mai ai ia le Palemene. A, o lea ua pule mai ai le Palemene ma le Executive i le pule a le Faamasinoga. E tasi lena mea sese lea ua i ai foi. A, ia ma, you know, o le mea e tatau ona talanoa, o le mea e tatau ona talanoa, ina ia maua ai se agaiga i luma o le tatou atunuu. Aua e pei lava ona ou fai atu, there's no justice. E leai se, e leai se faamasinoga tonu o i ai i le mataupu lenei, a, aemaise lava matou nei lea ua fiu faatali ia le taimi e fofogaina ai a matou mataupu. Ia pei o se manatu faaopoopo lena i ai Toleafoa i le vaega lea. Malo. Lea la ua ufiga lea ua fetaui lelei lava lau saunoaga a ta tanoa malamalama foi le faalogologo atu aemaise foi ia tama ma tina matutua o le tatou polokalame. O le faamagasao lena a talatalanoa. O le faigofie lava le mea lea e saunoa mai foi ia RJS, leai se power o le Malo latou te suia ai pili ia e tolu. E tagofia loa lona uiga ua soli le faavae. Vaai, faigofie ia na malamalama le mamalu. Ia, 400. E whina lea, e le lava le lua. 400 ai nuu. O le uiga lau faamatalaga whina lea a Tatanoa. E faaaoga lou common sense, e faaaoga lou mafaufau, o le faufaukaga whina lea loloto mai le Atua ia te oe, e faaaoga. O lea e ta toe foi lava i se auala faafaigofie lava ma le nunumi o le mataupu. Afai ua admit mai ia le fono o le sasi o le sasi a latou, ia fetaui lelei lava la le mea lea na ave ai le faasea i saini ia eseese. O le sasi, o le sasi mai i i le aufaigaluega o le fono, ona e sau le sasi. O le mea la lea e te fia faamalamalama atu i le mamalu o le atunuu, afai o na na sau ai le sasi, ia faasao loa i ina. Afai foi e manao ia latou e molia, ia molia. A manao latou e faasala, faasala. Po o le a lava le mea latou te mananao ai, ae lava lava i i, i i lava ia latou, a, i le fono o le Palemene. Lona uiga la, o le sasi a, o le sasi a latou. E le se sasi a le, e le, a le afena le Faamasinoga, po o se sasi a afena le, a so o se isi lava, o le sasi lava i totonu o le Maota o le Palemene. O le sasi na a latou. O na la, e tatau ai ona malamalama tagata, o na, o lea na i ai le faafitauli lea. Peitai ane, Atanoa, o lea ua latou aumaia le mea lena, e fina le tau aafia ai loa ia pili ia e tolu. Ia, lea na e saunoa e le o maua le 2/3. Lona uiga, e lote loa ia taualumaga o le pili ia e tolu, ua soli le faavae. Mo'i ai lea o le matou vasega i lenei taeao. Ia, ona o le faigamalo lenei, lea e tulai mai i le taimi lenei, se tulou lava. Se ua iloa uma e le lalolagi le soliga o le faavae. Leaga la e molimau ai upu o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, e soli faavae, soli tulafono. O lo o molimau ai upu na. Lea la lea na mafua ai ona talatalanoa atu i le mea lea, o lea e gata lava i le afena le fono. Gata loa i ina. A o le taumafai e toe atu tulaga ia ua tatou vaai ai, ia, e leaga e faigata, leaga o le faigamalo lava lenei, ua tatou iloa uma lava le mea na tupu i le faigamalo lenei a le Tamaitai Palemia ia Fiame, ia faapea foi le latou vaega Tutoatasi faatasi ai ma le FAST, ia o le mea tonu lava lena na tumalo mai ai ia le faigamalo lea, tumalo mai i luga i le solitulafono. Lea la lea tatou te vaavaai ai, o aga la ia o lo o faapena ona latu lava. Afai la fai le mea lea, o lea foi la toe soli foi le faavae. Toe soli foi le faavae o le tatou. Lona uiga, e le o uma le talepeina o le tatou faavae ae talanoa. Ioe, e le faapea ua fina, o le mea lea na i ai le tatou faavae pe sa tae, a. Toe pau lava le mea lea e totoe, toe o le talalautasi o le tatou faavae. Ioe, e fiu lava la i le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le mamalu o le Vaega Faaupufai a le HRPP e tau fogofogo atu ma tau taofiofi le tatou faavae, ae leai lava, o la lava e samala mai lava le tatou faavae. Ae talanoa, e le ni mea faapea e faasa ona e tautala i ai. E te tautala o mea o lea e aumai i luga o le ea, o lea e aumai i tatou tala fou, lea e tautala atu ai. O le mea lea e tupu nei, faigofie ia o le tali o le mea lea e tupu nei. Na ona toe faasao lava o pepa, ona ave lea i ai. Leai ma se mea e lote fua pili e tolu. Talofa e i nai pili. Ia lea la ua e sa, lea ua e taua se vaega ogaoga. O le isi lena mafuaaga na taumafai ai le Susuga i le Taitai Sili e tau i faamasinoga ua tai 20 tausaga, o isi ua maliliu. Ioe. Ia, a ua mai nei la nai latou fanau ua le iloa po o le a le mea na fai, aua ua maliliu atu toeaiina ma avatu ai ma latou mafaufau, ae le o maua e nai fanau ia le tala sao. Ia ona o atu lea e fai faamasinoga, ua le iloa e le mamalu o le atunuu. Aisea? Ua maliliu e na ave le mau. O lea la na fai loa le auala lea i pili ia e tolu, e tau faavavevave ai ia faamasinoga. Lea la e faatu ai e le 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 afina le afioga ia Fepuleai lea Atila le mataatia o le vave, o le vave le alu o faamasinoga. A lea ua toe poloka atu foi. Ua toe poloka i luga i ni auala, tatou te iloa lelei lava, e mafua mai lava i lenei sasi, sasi o le fono. Ia, leaga ou te le iloa, ua fia ni faamasinoga faapea ua fai e avatu lava ma aoai mai e le faamasinoga lau vaega ia. Lea foi na i ai le mea lea na atu e faatauto ia, ia Fina Tuilaepa ma le mamalu o le HRPP. O le a le mea na i ai? Faatauto loa i le taimi lenei, aumai e le faamasinoga. O le mea lea ua i ai nei, a tatou te le malosi e faamalamalama, ou te le iloa po o le a ituaiga malamalama lea e i ai le tatou Malo i le taimi lenei a talatalanoa. Matuai paso lota mafaufau pe a tilotilo, ai o le mea tonu lea e ese le mea na avatu ai le faasea, ae ese le mea lea ua toso mai ai. Pe la lava e tauaso tagata ia e faalogologo ma malamalama i mataupu nei. E leai se Samoa e le malamalama i nei mataupu. A soona fai e fia lenei tosotosoga faapenei, a ia manao e fai ni faamatalaga foi lea fai mai e te faia loa ni lea molia oe. O le mea lena lea e tupu nei. Ae se i fai ni tupe e ave i tagata, se i fai ni meaalofa e ave i le atunuu. O lea ua sasao le Koviti. Lona uiga, o lo o faapena ona fetosoa'i a faapautolo tulou ia e latou nei mea. A o mea ia, e le, e le o na e ave le tatou faatiga, ave le tatou faatiga i le Koviti lea ua taunuu i Samoa. Lea la ua ka vaai atu nei i le taimi lenei, ua te i lava ua toso e le Vaega Faaupufai lea manatu o tagata i nei mea, ae taatia le mea taua lea e i ai i le taimi lenei. O lou toe tali atu lena Atanua e faalua atu ai ia i le saunoaga pei ona e saunoa ai i luma, ua malamalama ai foi le mamalu o le atunuu. Faafetai lava. Ia, malo lava, faafetai ai i le vaega lea. Ia, pau lava le, ia o le tatalo lava ia, ia talosia foi lele ia, ia maua, ia maua vave se tonu o le mataupu lenei, ae le o le faia ai o, o kifiga foi e faaalia i paoa ai, a, a lea e faatali le atunuu. It's no justice, pei lava ona ou fai atu, a, e le o i ai se amiotonu, e le o i ai se faamasinoga tonu i, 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 i a foi, i fetusiaiga ia e fai, ia, ma saunoaga ia e fai, a, ae leai se tino mai. Leai se tino mai, o lea ua valiago le atunuu, po o le a le mea e fai, a, o lea e faatali le atunuu po o a mea ia e fai. Manaia lava le, le a foi le faamasinoga ia o a foi o soligatulafono o la ua amata le iloiloina o ana mataupu, a. Ia, a o mataupu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e le faigofie, e le faigofie. A o lea o le a fai ai le finauga, e foliga mai o le finauga, aua o le mea e fautua e le, e le, e le, e le Loia Sili a le Malo, a, Su'a Helene Wallwork, ia le Tamaitai Minisita. O i ina e alu atu ai le fautuaga o mea nei e tupu, a. Ia, lea la tatou te faatalitali lava i ai, ia. Ia, aua amuia lava se tagata foi e lea e le o manatu lelei i ai i mataupu nei o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, leaga e faigata, o mea e patino i aiga o tagata, a, o suafa ma eleele, a, o mea na o lea e a foi e patino i ai le faamasinoga lea. E le faigofie foi la, a. Ia, ae ua eseese uma lava finauga ia ua aumai, a. Lea ua na finau muamua i le eseese o saini, ia lea ua alu atu ai ma le finauga lea ua ua faamaeaina foi ma konekarate foi lea a le a le a le a le a le Peresetene o Faamasinoga, ia ma isi lava finauga e tele ia e i ai, a, ae tatau ona fai le mea tonu ma le mea sao, a, faagaioi loa faamasinoga a le Fanua ma Suafa a le a le atunuu o lo o taliago le o lo o tatali le atunuu i i faaiuga o mataupu nei. Ia pei o se o se leoga e toe faaopoopo atu ai Toleafoa i i lea foi i lea foi mataupu e pei ona tatou talanoaina i lenei taeao. Ia, malo. Ia, ou te iloa ua tatou talanoa faafia i lea mataupu a talanoa. Ia, ua ou iloa ua leva ona tatau mai se tali, a o le tali lena, e le o kea loa pili ia e tolu, ia, o le soli foi lena o le faavae e le o maua le 2 vae 3 o lena tulaga. Ioe, e faamanatu atu pea ia tatou ia le au faalogologo, ia tatou tapuai pea, fetosoa'i lava faapenei, ia e auga lava i le mea lea tatou te talatalanoa i ai. Ioe, e leai se 2 vae 3 latou te i ai se paoa e toe talanoa ai ia pili ia e tolu. Pili ia e tolu na fai, ia lea ua tatou vaavaai atu, ia ua ese le mea lea e tata'i ai tatou i le taimi lenei. Ainuu, e i ai sou mataupu? Ia, le fina le tatou agai i luma Atatanoa. Ia, te i toe fai mai se tala i le tatou Koviti, o fia lea ua oo i tatou i lenei taimi? Faafetai lava. Manatua foi la le tatou lipoti mulimuli lea na aumai lea ua atoa nei le 48 itula. Pei o le tulaga, pei o le tulaga lena o lea ua matua luluki mai ia faafitauli o le, o le Koviti. Ae pei o lea ua, ua, ua foi ua, ua mou atu faapea ia faamatalaga, aua sa manaia lava le amataga. Aso uma lava, ta le lua, ia sauni le lipoti, aumai le lipoti oo i le afiafi o le taeao o le isi aso ua maua. A o le mea la lea ua i ai, ia lea e foliga mai, last report, 48 itula. Ia lea la ou te iloa, masalo po o le 72 itula le isi tulaga lea o le a faatali i ai ia lipoti foi lele o le, o le, o le, o le tatou Koviti. A, lea ua lea o le tatou last report e 3500 ia tatou cases, a, 9 tatou maliu. Ia o le tulaga lava lena lea e le o i ai i le, i le taimi lenei. Ae le gata ai lena, o le tele o, e i ai lava maliu ia o lo o maua i tala salatua o lo o related i le, i le, foi le Koviti. Ia ae leaga o le faalavelave, e le o i ai se faamatalaga, pepa faamatalaga aloaia mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia e logo ai foi le mamalu o le atunuu. Pei o le tulaga lena lea ua amata ai ona alu faitioga foi lea mai i le au tusitala a le tatou atunuu, a, au tusitala foi lea e manao lava i le mea tonu, a, ma le mea moni o lo o tupu. Ia lea ua alu ai le faasea foi lele, ua matua leai lava ma se a, e leai lava ma se leo o le Afioga i le Tamaitai Palemia po o se leo o se tagata foi lea e fai ma sui o le o le Kapeneta a le atunuu. Ia, po o fea o i ai ia, ia po o fea o i ai se leo po o se sao o le o le o le Ofisa o le Palemia ma lana Kapeneta, ia i le tulaga e logo puialiiina ai le mamalu o le atunuu i le tulaga o lo o i ai le pepesi lea i ai o le o le faamai o le Koviti, aua na o le tele lava o faamatalaga o lo o felauaia i le taimi lenei. Ia, a o le faalavelave, e faigata foi lena, ia e taumafai lava ina ia, ia, ina ia tautatai lava i le Matagaluega a le Soifua Maloloina, o i latou na lea e saunia fuainumera nei, ia, ma aumai i tua i le au tusitala e faasalalau atu. Ia, ae le o maua mai ia ni lipoti, a, e le o mai, e le o maua mai ni lipoti aua o le tulaga e tatau ona i ai, e 24 itula lava ma fai le lipoti, a, o tulaga na e tatau ona i ai, e mafai ona logo puialii ai le atunuu ma silafia e le atunuu ia le tulaga ua i ai. Aua o lo o moomia le tulaga o fea se vaega o le atunuu o pepesi ai o le faamai po o tele ni, ni tagata o lo o maua, ia ma le mafuaaga, a, ia se i tau logologo puialiiina ai le atunuu, a, a faapea e te faalogo atu i le tala, le update mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia o i le itumalo lea po o le afioaga lea o lea o lo o tetele ai ia tagata e maua i le faamai, ia ona soso ese mamao mai ai lea o le mamalu o le atunuu mai lena itumalo, ia po o lena afioaga, a, ia aua ai ne i asia tulaga faapena. Ia, o le taimi lenei, ia matua le pogisa ia, ia, ia tatou i le mea lea o lo o i ai i le, i le a foi le, i le a foi le, i le, i le taimi lenei. Pei o le tulaga faanoanoa lena lea o lo o i ai i le, i le a foi i le taimi lenei, ae e talitonu foi le mafaufau, o lo o, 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 o le, o le aufaigaluega a le Soifua Maloloina, ia lea ua tatou iloa uma lava le tulaga ua i ai le vevesi lea ua i ai le Matagaluega o le, o le a foi o le Soifua Maloloina. A, e mai lava i le, le susuga, aua o lea ou te maua tala, o lea ua toe taunuu mai ia le Faatonu Sili o le Matagaluega, ia le Afioga ia Leausa, a, lea ua toe taunuu mai i fanua, a, ia ma ou te lagona, ia o le a a faamama ai foi le avega mo le Afioga a Tagaloa lea sa tauave mai le tofiga lena, ia a o malaga i atunuu i fafo le le Afioga ia Leausa. Atonu e a maua ai se se a foi se atonu ai a maua ai se faamama avega foi lea ina ia mafai ai ona update mai le tatou faasilasilaga lenei i le tulaga ua oo i ai le pepesi o le Koviti i totonu o le tatou atunuu. Ia, mo'i lelei, o le tulaga lena a talanoa o lo o i ai nei tatou i le taimi lenei. Ia, tatou te iloa lelei taimi ia tatou te talatalanoa ai, e masani lava ona ave le tatou faamalo i nai teine ma tamaitai fomai ia lea e tau o le front liner lea e o atu i luma e vaavaai le Koviti. Ia, e momoli ai lava talosaga i le atunuu, ia momoli atu ai foi nale ia alofaaga i alii ma tamaitai e atu i luma o latou lava e pito i luma pe a oo ina sau se isi mai lele mai le vaalele o latou lava lea e le pito i luma. Ia e tai pei o le maligi pei le vaega au Amerika e muamua le maligi i luma. A. O le mea lea ua tupu nei i le tatou faigamalo, ua leai ni tagata faapena. Ua leai ni maligi. A. Ua leai ni maligi. A. Ua leai ni fainane ni tagata e pito i luma. O lea ua oo i le taimi e manaomia ai le autau a le atunuu. Ua oo mai le vaitaimi e manaomia ai le tulai mai o toa manumanu o le atunuu i totonu o Vaega Faaupufai. Taimi o le tulai mai ua manaomia e le atunuu. Taimi nei, manaomia e le atunuu. A o le a le mea lea ua tupu i le taimi nei? Ia, ua fiu e sue. Ua fiu e sue ia finale ia, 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 ia i latou. A, ia te le iloa po ua mama'i. A Tanoa. Te le latou suesue po o le a mea ua le omai ai, iloa po o la e oi ua mama'i. Ioe. A faapea ua mama'i, e aumai e tau mai se i tatalo atu ai le atunuu i finale nei te i ua faaletonu se isi. O le mea lena lea ua i ai i le taimi nei i le tatou atunuu, ua manaomia. Ia, o lea e vaai atu lava i alii ma tamaitai fomai, mo le manaia mo le tauto, mo le tauto i le tautinoga. A. Ia, o le tatou Palemene, sa tatou vaavaai atu i luma, fai tautoga, tuu lima i luga o le Tusi Paia, tautuaina o le atunuu. Ia, o le a le mea ua tupu mai? O fea la o i ai le au tautua? Fea e i ai le Tusi Paia lea na outou tauto i ai? Tou tauto i le suafa mamalu o le Atua, alu atu ai mai le faatuatua i le Atua o Samoa ua tasi. E le faapea ni uiga o ni tagata e faatuatua i le Atua. O tagata e faatuatua i le Atua, o le taimi nei, taimi nei o latou. Ia lea lea ua saunoa atu ia ia lau, lau, lau Afioga Atatanoa Tesa, faatasi foi ma le Afioga foi i le Failautusi o le Vaega Faaupufai le HRPP, o le tou taimi nei. Taimi nei e moomia ai outou e le atunuu. Ia, logo, ia, lea ou te faalogo atu, ua o Niu Sila. Ia, la e faatali isi, e o le tautuaina o le atunuu. Ou te le foloapuina ia, ia tautoga, tasi lava mea la ou te iloa na tauto, o le tautua o le atunuu. O le tulaga lena a fina lea a Tatanoa. Ia, a mea lea ua aliali mai i le taimi nei, ua leai nisi. A o se isi foi, a o se isi foi. A o fea e i ai ia, ia le susuga ia Laauli lea e fai ma oso mai i luga, o le lona taimi lea le oso mai i luga pe a faapea ua... E leai foi Atanoa, se i saunoa mai. O le tulaga lena lea ou te vaai pe tasi ea le soalaupule lea na ou tilotilo i ai i le isi po i le vaega lena. Ia ae, aua o le pei ona e taua le tulaga lea Toleafoa a, a faapea o lea, aua o lea maua le tala o lo o gasegase ia le Afioga i le Tamaitai Palemia a. O le fesili la, o lo o i ai le Sui Palemia a, aua o ia lena e tauavea le tofiga lena i le taimi lenei. E tatau ona agai mai i luma le Afioga i le, i le a foi i le, i le Sui Palemia. A leai le Sui Palemia, ia la ua i ai ia le, ia le a foi ia le, ia le Taitaifono o le Matagaluega e pei ona, ona faia pea, faia pea i lea vaiaso ma lea vaiaso. A, but very strange, ia o lea ua, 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 ua quiet, ua, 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 ua filemu lava, ua, ua filemu ua leai lava se vevesi. A, a o lea e tulai mai le faaletonu tele i le tatou atunuu. A, lea e tulai mai le faaletonu, le, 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 le faaletonu i le tatou atunuu ua vevesi le Covid. A, ia, o le tulaga lena lea ua i ai, o lea e tau fesilisili. Ia, aua na ou faalogo foi o fesili le afioga foi a Lealailepule, a, i le amataga foi o le vaiaso lenei, o fesili po o fea o i ai taitai o le tatou atunuu. Se i omai e aumai faalaeiau, fai saunoaga faalaeiau i le tatou atunuu, e leai. A, e le o iloa po o fea o i ai. A, ia ae pei o le tulaga lena, aua ou te lagona o le finagalo foi lena o le tatou atunuu, o fea o i ai ia taitai o le tatou atunuu e omai, omai se i fai mai se se faamatalaga, a, omai se i fai mai se faamatalaga i le mea lea ua ua oo i ai ia le ia le Koviti i le i totonu o le tatou atunuu. Ia ae peiseai, ia o lo o o lo o i ai lava le silence lena lea o lo o i ai i le taimi lenei. E le o maua foi po o fea o i ai so latou finagalo i a foi mataupu nei. A, aua o le taimi nei, ia au lava ia, ia o lo o i ai, e taua le, e e taua le a foi le faiga palota laitiiti lea a Gagaemauga Nu.2. E taua, e taua le vaega lena. A. Ia ae pei e foliga mai o lea e maua lava ia faasilasilaga foi lele ua amata ona fai faatosina o lena o lena foi palota laitiiti lelei. E le o se mea leaga. A. Ae leaga e i ai lava le mea taua lea e tulai mai i le tatou atunuu. O le mea taua, o le logologo puialiiina o le tatou atunuu i le tulaga ua i ai le faamai o le Koviti i lenei taimi. Pei o le tulaga lena e sili atu ona taua. Ua iloa foi tatou, e taua lava ia tama ma tina matutua, e taua aiga, e le taua ni polokiki i le taimi lenei, e taua ia aiga i le tulaga lena. Lea la tatou te fia maua uma mai ia le tulaga o lo o i ai le update ia o le faamai o lo o i ai i le foi i le taimi lenei. Aua o lea foi la ta te tilotilo lava ma faalogologo pea lava ia i le tele foi o a foi o faasea a le atunuu i le vaega lea e faapea mai, ia, lea la la mananao mananao e omai tatou te nonofo faatasi ma le Koviti-19, a, a lea ua oo mai le Koviti-19, a lea ua fiu e vaai po o fea o i ai, fiu e vaai po o fea o i ai taitai o le atunuu, a. E pei o tulaga pei o le mea a, e tatau ona manatu i ai, a. Aua e o le Afioga i le Tamaitai Palemia lea na saunoa, a, lea, o ia lea na saunoa muamua, o le a tatou taumafai tatou te ola faatasi ma le Koviti, a, i le taimi lena ae le i vevesi le Koviti. Ia lea la ua vevesi le Koviti, ia lea ua le tatou le faalogo i se leo o se isi, a, a o se isi foi lava o se isi. Ia o le manatu lena, a, o le manatu lena, e le o tilotilo foi lele o ai ua faaletonu, a po o ai ua le faia lana galuega, a pei o le tulaga lena lea e i ai. O le manatu lautele lava la o le atunuu, omai se i talanoa mai, omai e talanoa mai, omai e faamatala mai po o faapefea ona tatou o ese atu, ia ma le vaega lenei. Ma omai se i talanoa mai, ia pe maua mai se fesoasoani ma le mo le tatou atunuu. Aua ou te lagona tasi lena vaega pito i sili atu, o se fesoasoani mo le atunuu, aua e le o faigofie le tulaga lea o lo o i ai i le a foi i le taimi lenei lau Afioga Toleafoa. Ia, na, o lea e fai mai le matou vasega, fai mai, ua leai ni maligi i totonu na o le au malili. Ua outou vaai la i ai le tatou, tatou le mamalu o le atunuu, tupu ma ee o tama ma tina o lo o faafofoga atu i atunuu mamao. Aua o au lea e te nofo nei fafo, ia o Atonoa la e saunoa mai o i Samoa i le tatou tofi. Ua outou vaai la i le mea lea e tupu i le tatou atunuu, ia ua a oo loa ina fai se taua, pe a fai se taua i totonu o Samoa, se taua mai foi nale a, nale, ia e fiu e sue tatou taitai, a, aisea? Lea ua faaali i le Koviti. Lenei lava Koviti na o le faanofoesea e te le tigaina e fai se isi gaioiga, na o le faanofoesea lava ma filemu mo nai aso e 14 pe 21, ia maliu fasia le Koviti. Te le tigaina e tau faauma le Koviti, na o lou faanofoesea lava, onosai, uma le Koviti, leai se Koviti. Ae vaai i le mea lea ua tupu nei, o lona uiga, ua uma ona fai mai o le a tatou nofo faatasi ma le Koviti, ona fiu loa lea e sue la mea ua le sau ai, ia, o la ou te iloa nei e iu ina nofo ai le Koviti. O le tagata lava lea e saunoa mai e tatou te nofo ma le Koviti, ia o ia lava lena e alu atu ai le Koviti. Tulaga la ia nei, ia, e le iloa la, lona uiga la ua maua le tamaitai Palemia i le Koviti a Tanu? E le i i ai se faamaoniga o le vaega lena i le taimi lenei, a. E le o i ai. E le o i ai se, ioe, e le i ai foi se faasilasilaga aloaia mai le Kapeneta, ia, a, po o le, you know, po o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e le o i ai se faamatalaga i lenei taimi, ae silafia foi, ia o vaega ia, ia, e i ai lava ia, ia tagata e manao faalauiloa, e i ai foi tagata e le mananao e faalauiloa, ae o le mea manino lava ia, e, o le, o le, o le, o le Tamaitai Palemia, o le public office, a, o le Tamaitai Palemia, e le faapea na o se pati, na o se vaega pati e, e belong i ai, a, o le, o le Palemia o le atunuu. E tatau la ona malamalama le atunuu, faailoa mai po o le a le tulaga o lo o i ai. Aua na o masalosaloga lava ia o lo o i ai ma tala salatua, a, ae le o maua se faasilasilaga aloaia. E le o maua se faasilasilaga aloaia. E pei lava ona e saunoa ai Toleafoa i le muamua atu, a, e tatalo foi le atunuu Ioe. i le Afioga i le Tamaitai aua o le mea, o le mea taua le mea lena e tatau ona fai. Ia o le faalavelave, a leai la se faasilasilaga aloaia, a, o lona uiga, ia o le a le manatu foi i ai le atunuu i le gasegase o le, o le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ioe, o matou ia a fai mai nei ua ma'i le Tamaitai Palemia, ia tatalo loa lea o le toeaina, ia lo matou Atua, ia alofagia le Taitai o le matou Malo, le Afioga i le Tamaitai Palemia, la e ave le talosaga. Ae a faapea la e finale e le o ma'i o la e lafi, a, ona faapea lea o le toeaina, ia alofagia le o la e ma'i, faapea loa lea o le Atua, ia a ma'i o la e lafi, a. E leai la se eseesega lau Afioga i le ataatanoa a, ia ma le talosaga la foi o gasegase. Ia o si toeaina la o le, o le, o le tiakono, o tiakono toeaina ua gasegase. Ia ona faapea loa lea lea o talosaga, e le iloa la e si tamā lea e avea talosaga, o le tamā le tiakono toeaina. A, a lea ua faapea mai ia le tatalo a le ua tusi aao i ai o ia na te faaleoina le tatalo i le Alii ina ia talosaga manuia ia le gasegase. Faapea mai loa, ia le Atua e, ia e alofagia le tiakono toe, a le matou tiakono toeaina o lo o feagai ma maitaga. Ioe, o le pe, o le pau lena le mea e maua i le finale i ituaiga mataupu faapenei a talatalanoa, a, leaga e le faigofie le tapuaiga a le atunuu. Ia, o lea la te i ai ua, ua oso mai ainuu ia, a, ma fai mai foi le latou talosaga. A o le talosaga ia a le matou vasega, o lea e faapea ia le finale, ia, aua o le taimi nei e le o iloa e tatou po o mai le tatou Tamaitai Palemia, ia, po o gasegase foi, ia, po o lafi. Ia, lea la ua uma atu faamatalaga ananafi, e le i, e le i onoono mai ananafi. O lea la ou te nofonofo ma ou mafaufau, a faapea nei la, for example, a, a ua fia tatalo le atunuu i le Tamaitai Palemia po o le a le tulaga la i ai, a ua le mautinoa. Ia, o nisi loa ua tatalo le Atua e alofagia le matou Tamaitai Palemia e tuutuuese atu i ai le agaga lafi ae sau ia i luma e fai mai se tala. A, e faapena foi le tatalo a le atunuu. Ua fia tatalo le atunuu a tatanoa, a o le iloa po o le a le mea o le a tatalo ai ne i mea ane o silasila mai le Atua. Ia, a ma'i o la e lafi, a, pe faapea mai foi le Atua, Oi, a lafi o la e ma'i le Tamaitai Palemia, a, e tatau ona faailoa mai a tatanoa, faailoa mai po faapea ua gasegase, ia se i fai atu ia tapuaiga a le atunuu. Ia vaai foi ina sii ma'i loa le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa i Niu Sila, o le a le mea na e vaai ai? Ioe, na alu atu lava le toeaina, aumai lana, fai lana live, ia, ia fai atu ai le tautalaga i o i le mamalu o le atunuu, ioe, o le a? O le ava, o le ava i le atunuu. Ia, e tusa lava la, pei ae sa fai le live e talatalanoa mai ai ona o le Koviti. O le a le mea e le fai ai le live a le tatou Tamaitai Palemia, faapea mai, o au nei o lo o ou faanofoesea i totonu o lenei potu, na o au lava ia ma le tagata e sau e monomono mai se taumafataga mo au. Ia, Samoa, e matua matautia lenei faamai o le Koviti. Ioe, ua ou loa i e le lelei lenei faamai mo tatou. O lea ua manofonofo se i ou tofotofoina le malosi o lenei faamai. Ua ou vaai atu, e pei ni tigifagu, pe ni loaka e feoai i totonu o lou tino i lenei faamai. Fai mai le faamatalaga i le atunuu le ogaoga o le faamai. Ia, ona faapea loa, ia, ou te talosaga atu, tatou toe foi loa i le loka i lalo o lona fa. Tatou o, ioe, tatou o, tatou fufusu ma lenei faamai, ia aveese atu ma Samoa. Ia, o mea na e fia faalogo ai le atunuu. Na o se tala faataitai a Tanoa, na o se tala faataitai. E le faapea, tai pei o mea mo tala faatatau i le tau. Tala foi lea e le faapea o se mea moi, a o se tala faataitai. Ana faapea la o taita lea e avea ma Palemia, o le mea lena ou te faia. Nofonofo i totonu ma lata mask foi nale, ma lata mea manava le okesene foi nale, fai ni ata manava se tolu, ia Samoa e, ia koma, ia toe manava i totonu. E faapena la lau vaavaai Tanoa i le taimi lenei. Ua manaomia e le atunuu foi se i tatou tofo foi i le matautia o faamai na mai e le Atua e tofotofoina ai tatou. Ia, lea la na tatou toe foi lava i tatou mafaufauga i lenei taeao, o tofotofoga ma faatiga o mea na mai e le Atua ia te oe, se i e iloa ai le tiga o lo o mafatia ai isi. Afai la o lo o ua ma'i le Tamaitai Palemia a tatou atunuu, ia ua lelei lena ia ia tofoina ai le tiga o nai tama ma tina matutua o le atunuu, aemaise nisi ua fai lagi. Se i tofo, ioe, o le aoga lena o tofotofoga mai le Alii, ia e iloa ai le mafatiaga o isi. Ae le oo ai, e te le iloa mea lea e mafatia ai isi. E pei o le tulaga lena. Malo le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, tusa foi lau Afioga i le Ataatanoa, tusa foi ma le tatou mafutaga i lenei foi taeao fou. Ia, o le faalogologo atu foi ua gasegase ia le tatou Tamaitai Palemia, ia alofagia e le Atua, talosia aua ne i gasegase i le Koviti, aua e matau foi ua matua lona soifua, ia ae leaga o le Koviti pei e vave lava nai tagata ia le aosinasina o si o tatou atunuu ona o le manava. Ia talosia ia ia agalelei le Atua ma ia toe faafoi le malosi i le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, sao foi ia le le saunoaga a Toleafoa. Ia, o Laufau e saunoa, e le o mautinoa po o ma'i. Ia, ne i te i ua tatou fai atu o ma'i le loomatua ae le o ma'i. E le o mautinoa, na o tala lava la e aumai. Ia lelei, ae faafetai Toleafoa. Ia, o le tala lena, talosia, ia afai o gasegase, ia i ai le agalelei o le Atua. Ia afai foi o la ua lafi si loomatua, ia ua sala lafi foi, ia a tau le $180 miliona e totogi fua agai i le vaalele ua alu atu, ia e le se mea, e le taugofie lea mea i le faalogologo a le Tamaitai Palemia, ia aemaise foi le Malo o Samoa. Ia ae tatou tatalo pea, e i ai le agalelei o le Atua, e aoga lava mea uma. Ia ae ataatanoa lau Afioga i le ataatanoa, ia avatu le avanoa e te saunoa faaiu mai ai foi le mamalu o le atunuu, ia ma tatou taumavae ai foi. E te le i faaiu mai au saunoaga, matou te faamanuia atu le Eseta i lau Afioga i le Alii Pule o le Kofamo, ia faapea foi lou faletua ma le aiga alii. Tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i le Aso Sa, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ia ae mo lenei taimi, ia avatu le avanoa e te saunoa mai ai foi, ia ma tatou taumavae ai. Malo faafetai lava Ainuu i lenei foi itula o le taeao. Ia faafetai foi i le i le avanoa foi i lenei taimi o le taeao ua mafai ai ona tatou laulauafesilafai, ia aua le tatou polokalame masani o lenei foi aso. Ia o lenei taimi, ia e avatu foi sa matou faamaualaloga, ia o le a foi se faamatalaga ua le talafeagai foi ma lau faafogafoga i lenei taeao alofa gafo, ia lafo i nuu le aiga. Faamagalo mai foi ia auauna. Ia ae mo lenei taimi, ia momoli atu foi le faafetai tele lava ia i tatou paaga uma lava o faapea ona maua mai a tatou faasalalauga i lenei taeao, ia aemaise foi ia matua o matua matutua, o tama ma tina, ia ma le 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 aotelega o le tatou atunuu o lo o maua mai a tatou faasalalauga i Niu Sila, Ausetalia, ia po o Amerika po o so o se vaipanoa o lenei kelope, ia ma Samoa nei, ia matou te momoli atu a matou faamanuiaga, ia o tatou i ai foi i lenei foi vaiaso faanoanoa, ia ma le faamanatuina o le toe tu manumalo o lo tatou Alii Faaola. Ia ae mo lenei taimi, lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aganuu, faafetai tele mo le avanoa, ia i lenei foi itula o le taeao, ia moomooga alofa, ia mo i tatou uma lava, ia o tatou i ai foi, ia i lenei vaiaso, le faaiuga o le vaiaso taua, ia o lo tatou ola auauna, ia i le i le Atua ma Lona finagalo. Ae faafetai tele mo le avanoa i lenei taeao, ia manuteleina foi ia le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia aemaise foi lau Susuga Aganuu, lau Afioga Toleafoa ma le Susuga ia Mike, ia manuteleina foi fuafuaga ia o lenei foi faaiuga vaiaso ua tatou alo atu i ai. Ae ia manuteleina lenei aso i ai i le afiafi o le Aso Sa, ae faasoifua ia. Soifua ia Atanoa. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu. Faafetai foi Penitito Luani e tusa foi ma lau faasoa mai, e faapea mai ia Penitito, faafetai i lau Afioga le faasoa e tusa o lau o le tu tulaga ua oo i ai si o tatou atunuu. Malo le sausaunoa i lua afioga ona o mataupu ona o mataupu se i toe tuutuu mai lalo le komeni a Penitito. Sausaunoa ia ona o mataupu o lo o pagatia ai si o tatou si o tatou atunuu. Ae o le fesili atu lava i lua afioga Toleafoa, lau susuga Ataatanoa, lea ua ou faalogo foi i le tala fou mai si o tatou atunuu, faasea mai foi Laauli e uiga i le iugi lakapi a Samoa i le piopio ona fai, ae aisea ua le talanoa mai ai i le faamai ua vevesi ai Samoa mo se toafilemu? O le fesili lena faamolemole. Manuia le polokalame, alofa atu. Ia faafetai tele Penitito e tusa foi ma lau tusitusi mai i luga o le tatou upega tafailagi. Ia o le mataupu, ia lena lava ua outou silafia, o le taumafai lava e tatai ese ia agaga ma faamoemoe o le atunuu ma finagalo o le atunuu i le ogaoga o le faamai lea ua i ai. Aua ua uma foi ona saunoa lava le Minisita lava lea e tasi, e le oti se isi i se faamai. Ia a lea ua faitau toatele ia tagata ua maliliu, aua o le mea lava lea e le mafai ai ona aumai lelei se aofaiga o e ua maliliu. O lea lava e aumai e latou e faalaitiiti mai le aofai o tagata ua maliliu, a o lo o lipotia mai lava i totonu o le falemai i e o lo o tausia ma vaaia, ia e toatele tagata ua maliliu ona o le faamai o le Koviti. Ia lena e toe fesoasoani atu ai i lau talanoa mai Penitito, ia o le tulaga lena e i ai. E nana lava lenei faamai, ae galo le Malo, ia o lo o tapuai, o lo o tatalo auauna a le Atua, le aosinasina o le atunuu, aemaise le maualuga o Samoa potopoto, ia aua le faamai o lo o feagai ai ma si o tatou atunuu. Ae i lenei itula mo i latou uma lava o e na tusitusi mai i luga o le api o foliga, faapea foi i luga o le tatou YouTube, faamalo faafetai tusitusi faaaloalo ma le talanoa faatamalii i lenei aso. Atonu ia faamanuia tele le Atua mo outou uma, ia aemaise foi le mamalu o le atunuu, manuia le Eseta, manuia le feagai ma le Eseta, maua se Eseta toafilemu, se Eseta fiafia mo outou ma nai outou aiga. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le Aso Toonai, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, ma le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.